Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt asawaḍ yelli, micro ouvert. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-neqqim tignatin n wulef. Tura acḥal aya akini, mkul ass, presque mkul ass, nzeggel tiswiɛin, kra n wussan. Mkul mi ara d-taweḍ akkagi, mi ara yili, mi ara tili temlilit n la JSK akk ḥedd trebbuyaɛ nniḍen, nettɣima-d u nettawi-d awal ɣef wayen i d-yellan d wayen ara d-yilin, akka srid di ttawil akini n YouTube. S lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi ɣef uheggi ladɣa terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akk d Horoya Conakry, di Conakry, di la Guinée, d timlilit tuɣalin n tilɣuɣa neɣ la Champions League africaine, ideg i tettiki la JSK, ideg i d-tuɣal la JSK. Ihi tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tewwi abrid-is iḍelli ɣer Conakry, tewweḍ ɣer wemkan anda i tt-id-steqblen, anda diɣen i texdem un entraînement ass-akini i lweqt n lmatch ara d-yilin azekka, i lweqt n temlilit ara d-yilin azekka deg unnar n 28 ctember, ass n 29 ctember di Conakry. Ihi texdem un entraînement tameddit akini ɣef 4 dinna di Conakry, 5 dakini ɣur-neɣ. D anda umbeɛd d tagnit anda srabes taywant n la JSK bdan ttḥerriken iman-nsen, bdan xeddmen leqdic yelhan, ttaken-d les vidéos, de courtes vidéos, anda ama d imḍebbren teknik, ama d wid yesselḥayen tarbaɛt, yesselḥayen le club, am Crif Mellal, akk Nassim Ben Ɛebderreḥman, d wiyaḍ nniḍen, ttawin-d awal ɣef wayen i d-yettilin, ladɣa aheggi n temlilit ara d-yilin azekka. Ihi, ad nuɣal akkit ɣef wayakini, llan kra n les sonores i d-newwi, u diɣenni tewwi-ten-id srabes taywant, anda Crif Mellal yewwi-d awal, Nassim Ben Ɛebderreḥman, Jean-Yves Chay, akked Jean-Christophe Hourcade, le préparateur physique. Donc, wwin-d awal ɣef uheggi n temlilit n la JSK, ad d-nawi fell-as. Mbeɛd, melmi nfuk akkit ayakini, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim, ad d-tefkem ṛṛay-nwen. Inwet-iyi-d kan yiwet lḥaǧa, a wid i d-yellan yid-neɣ dihina, srid di le chat en direct, ma tzemrem ad ɣ-d-tinim ma yella le son, il est bien. Est-ce que le son, vous recevez bien le son, oui ou non? Ama d Ḥakim Lunis, ama d Bujil Mḥend, ama d Myriam, ma tzemrem ad aɣ-id-tefkem, ad aɣ-id-tinim kan si le son il est très bien. Tanemmirt-ik a Ḥakim, azul fell-awen, ɛeslama-nwen imi d-teqqimem akka yid-neɣ. Donc, ad nɛeddit directement ɣer les déclarations i d-yellan. Amezwaru, tamezwarut ad d-nesken kra n ttṣawṛ akkagi i d-fkan srabes taywant n la JSK. Surfet-iyi kan ad dewreɣ ayennat, ad dewreɣ la caméra bac ad walin. Ula d Ɛibud Milud yedda ɣer wemkan, akka ara t-id-twalim dagini. Anthony Orchot, ula d netta, tteswira i s-iṭṭfen dinna di lestad. Donc, voilà, d Ɛibud yedda ula d netta ɣer dihin. Twalim ttṣawra anda ttheggin ileɛɛaben ttheggin timlilit-nsen. Surfet-iyi ad qeɛdeɣ akka la caméra bac ad twalim mieux les images. Voilà. Donc, atna ttheggin, akka tettwalim dagi les entraînements, dans la bonne humeur apparemment, akka d-ittbin, dakini Ɛeddadi, akked wanwi yeqqimen akkin-a. Yebɣa ad t-id-yessker, voilà, c'est des entraînements sur place dinna, di la Guinée. Dakini mi wwḍen ar dihina ɣer unafag n dinna n Conakry, anda i d-ttwastqeblen, donc, akka tettwalim, ttṣawer i d-yeffɣen iḍelli, voilà, aṭas les photos i d-fkan, dakken les entraînements, i tettwalam amek i d-yettbin le stade ar deffir n Conakry, c'est un stade yesɛa une petite clôture, lḥaqiqa kan akka, mačči am la clôture-nneɣ n dakini, ncallah kan kullec ad iɛeddi akken iwata. Dakken i twalam, steqblen-ten-id imi wwḍen ar dinna, ɣer wemkan, ɛla ḥsab akken dinna Nassim Ben Abderrahman, ula d ṣṣḥab l'ambassade rzan, l'ambassadeur d'Algérie, l'ambassade, enfin, mačči d l'ambassadeur, bla ccek, d win ixeddmen dinna, l'ambassade d'Algérie, yella à l'accueil, c'est une bonne chose. Voilà, akka tettwalim dakini. Wa Crif Mellal yedda, akka tettwalim netta d Jean-Yves Chay di tteswira-yakini, en tenue de travail, voilà. Dakini, akka tettwalim, imi wwḍen, dakini yettban-d Mass Marek, d netta i yewwḍen ar dinna akk d Ɛaziz Xyal, ddan akk yimḍebbren n la JSK ɣer wemkan, ad akk sur place, kul yiwen iqeddec deg wemkan-is, c'est une bonne chose. Voilà, quand même, c'est dakini, d anda i feḍren daxel, anda, voilà, la restauration, feḍren neɣ d le dîner, akka tettwalim dakini, ttṣawra-kini i d-partaji la JSK. Voilà. Dagi ttṣwara ur ɣ-ttfehmen ara ɛla kulli ḥal d acu-tt exactement, icba-d Rebbi d ḥedd deg yimḍebbren n l'ambassade i d-yeqqimen yid-sen, akka i s-yettcumma, wihna bu costume-ina ad yili d quelqu'un de l'ambassade ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, ur d-nnan ara grand chose ɣef takini, hata amek i tella les images i d-yewwḍen deg wemkan, nenna-yas ad wen-tent-id-npartaji. Ad nuɣal ad nsel ladɣa i Crif Mellal, d acu i d-yenna. Voilà, akka tettwalim Crif Mellal dakini. Ad nsel d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef temlilit-akini, dinna. Ttxewwifen aṭas yimḍebbren n la JSK ɣef temsalt de l'humidité. L'humidité, wwin-d awal aṭas fell-as, l'humidité. Ad s-id-nsel i Crif Mellal. Ma twaliḍ lmatch-nni iɛeddan contre Lmerrix, tagi, les conditions lxiḍ, lmatch-nni iɛeddan jusqu'au jour d'aujourd'hui, même l'état de la pelouse lxiḍ, akken iɛeddan, je pense que c'est les conditions qui sont réunies pour revenir avec une qualification. Tagi, nous sommes un peu rassurés par rapport à l'état de la pelouse. Inchallah, ad d-iɣli kan ugeffur bac akken ad nṣeḥ liḥala. Je pense que les joueurs venaient dans de très bonnes conditions. Nutni les maîtres, nutni ixedmen sur le terrain. Inchallah, ad nuɣal avec la qualif. Chacun iḍelli, amek i d-nḥaq l'accueil, amek i d-neffeɣ si l'aéroport, i d-nṣaḥ l'accueil. Lxedma kan i yellan ṣṣeḥ, l'accueil était chaleureux, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Tura, c'est le reste d nekkni, nekkni ilaq ad ilin di les jours J-agi, bla ilin deg wass-nneɣ, bac kan ad nessefreḥ le grand public, la JSK. Voilà d acu i d-yenna Crif Mellal, yenna-d donc l'accueil il a été bien deg umkan, yenna-yak nugad kan ad d-iwet ugeffur, yenna-yak l'état de la pelouse, bon, apparemment, mais yenna-yak nugad ad d-yeɣli ugeffur, ma iwet ugeffur, imahat ça va être difficile, Yenna-yak normalement toutes les conditions sont réunies bac ad d-awin la qualification. D ayen i s-nettmenni i la JSK. Voilà, i terbaɛt la JSK, neḍmeɛ ad d-tawi la qualification deg umkan. Ad nsel tura i Mass Nassim Ben Abderrahman, netta diɣen yewwi-d awal, ma tebɣam ad s-id-nsel i Nassim Ben Abderrahman d acu i d-yenna ɣef wayakini. Ça se prépare bien pour le match-agi. Depuis l'arrivée à l'aéroport, l'accueil était bien, que ce soit c'est l'équipe Houria Conakry, les responsables de l'ambassade d'Algérie en Guinée. Ça va, mais l'hôtel, ça se passe bien, on est bien hébergé, la restauration. Voilà, il reste que les joueurs de réagir sur le terrain. إن شاء الله, là, شوية l'humidité, mais normalement, tura nwalef l'humidité-agi, إن شاء الله, ad yili un bon score. Voilà d acu i d-yenna donc Nassim Ben Abderrahman, d anemhal amatu neɣ le directeur général de la JSK, ɣef temlilit-akini, ɣef l'accueil, ɣef toutes les conditions i d-yellan. Ttwaliɣ, Allah ibarek, teqwam ass-akini, azul fell-awen merra, azul a Kamal, azul Farid Amaziɣ, azul Naṣer, Iklu Berkan, acḥal akk ur k-id-nesla, Naṣer, neḍmeɛ ilaq ad d-tessiwleḍ ass-a, ad ɣ-d-tefkeḍ le point de vue-inek, il est objectif généralement le point de vue-inek. Azul akkit i Kamal Ḥebbas, Merzuq Kamal, i nwulef, tettikim-d yid-neɣ, tanemmirt-nwen imi d-tesɣimam yid-neɣ. Ncallah ad d-tili la qualification, akka t-id-yenna Kamal Ḥebbas, la qualification pour nous, ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Nettkemmil deg wawal i d-wwin akkit wid yerzan ɣer dihina, gar-asen Jean-Christophe Hourcade. Jean-Christophe Hourcade, ma tebɣam ad as-id-nsel, c'est le préparateur physique n la JSK, ad as-id-nsel d acu i d-yenna. Ouais, on n'est pas trop surpris dans la mesure où on avait l'intendance qui s'était déplacée depuis 2 jours en Guinée, donc à Conakry. Donc on avait déjà des images et ça correspond à l'idée qu'on s'était faite. Et je dirais qu'après le terrain catastrophique qu'on avait rencontré à Amérique, on est plutôt agréablement surpris. Après, la question, c'est de savoir est-ce qu'il sera tendu d'ici demain. Et si ça ne devait pas être le cas, c'est un terrain qui est effectivement assez gras, c'est une pelouse qui est assez haute, mais qui doit nous permettre malgré tout de jouer et de retrouver nos valeurs à travers le jeu. C'est des conditions d'humidité, où il fait chaud. Mais là aussi, on a connu des contextes aussi difficiles et ça ne sera certainement pas une excuse demain, après le match, pour justifier. Voilà, wagi i d awal i d-yewwi. Ad nkemmel s Jean-Yves Chay. Jean-Yves Chay, ula d netta yewwi-d awal ɣef wayakini. Ad as-id-nsel i Jean-Yves Chay d acu i d-yenna. Écoutez, les conditions d'entraînement sont satisfaisantes, même si la pelouse est un petit peu haute, mais il n'y a rien à voir avec ce qu'on a connu à Khartoum. Donc il suffirait peut-être de tondre un petit peu pour avoir des conditions, surtout s'il ne pleut pas, d'avoir des conditions très intéressantes. Et c'est vrai que là, à 16 heures, c'est très humide et ça va impacter, mais sur les deux formations. Donc, de ce côté-là, on sera à égalité. Voilà d acu i d-yenna Jean-Yves Chay. Donc, voilà, l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ i d-lḥawc akkagi s ttawil n Facebook, s ttawil n, surfet-iyi, ad rreɣ la caméra, alors, bac ad d-iniɣ en direct yid-wen, voilà. Donc, d wikini i d-wwin, d awal i d-wwin yimḍebbren n la JSK, wid yeddan akkit, apparemment ddan merra, nwala ttṣawar n Ɛibud Milud, nwala Crif Mellal, nwala Nassim Ben Ɛebderreḥman, nwala Ɛaziz Xyali, nwala wi llan yid-s, tuɣ déjà, voilà. Donc, rzan akk wid imḍebbren n la JSK, rzan en force ar dihina. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ le Viber, ad fetḥeɣ le Viber, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel, u ad d-yawi awal ɣef wayen i ɣ-d-ijemɛen ass-akini, tameddit-akini, dakini. Ad wen-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ar 07 72 13 88 88, ma yella wi t-yettun, ad t-id-nesmekti. Azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Déjà, merci beaucoup, les vidéos. Ur k-id-selleɣ ara mliḥ, ur k-id-selleɣ ara mliḥ. Aniwa? Yid-k Ɛisa Sifwan si Tubiret. Anwa? Ɛisa Sifwan si Tubiret. Lɛeslama-k a Ɛisa, si Tubiret. Très bien. Allah yesselmek. Tanemmirt-ik ɣef les vidéos i txeddmeḍ. Je vous suis déjà depuis un petit moment. Eh ben, ṣaḥa, merci. Même le journal-inek, keččmeɣ de temps à autre le site. Merci beaucoup les informations i d-tettakeḍ. Oui, merci. Je tiens d'abord à ouvrir une petite parenthèse, l'incident regrettable i yeḍran di Tizi Ouzou sur le dernier match face au CRB, sur stade, enfin, juste avant les événements-nni, ẓriɣ lmacakil yellan, ffɣeɣ-d. Oui, oui. Aux supporters de la JSK, ad ilin conscients, ad ilin, ad ḥadren l'équipe-agi. Oui. C'est une équipe jeune, c'est une équipe prometteuse. Nekkni ilaq ad nbedd kan deffir-s, ur nbedd la deffir les personnes, la deffir lmacakil. Voilà, nbedd deffir l'équipe, ad texdem acu texdem, nekkni ad tt-nencourager. Et on espère bien, inchallah, ad texdem de bons résultats. Ma yella ur d-suivin ara les résultats, nekkni axeddim-nneɣ en tant que supporter, c'est de les pousser vers l'avant, mačči d taruẓi. Oui. Je tiens à souligner, bɣiɣ ad d-iniɣ annect-agi. On souhaite, inchallah, une qualification azekka de la Guinée-Conakry. Oui. Et le thème du jour, c'est l'humidité inquiète à Conakry, la délégation bien accueillie. Bon, mačči d annect-agi i nesla nekkni, enfin, sur des chaînes de télévision privées, ketben belli l'équipe adverse xedmen des pressions i l'équipe-nneɣ, ur ten-ǧǧin ara ad kemmlen la séance d'entraînement-nsen. J'espère que d lekdeb, ur ẓriɣ ara est-ce que d ṣṣeḥ neɣ ala. Mer yella kra, mer yella kra ad t-id-inin deg unati la page Facebook-nsen. Iban-d kullec yettɛedday akken iwata. Justement, deg la page Facebook, sliɣ isem-is, les déclarations, nnan-ak, pour l'instant. Bon, werɛad ur d-nnin ara, werɛad ur démentin ara, mais nnan-d, yenna-d di la séance d'entraînement, beɛd, werɛad ur tessili ara la séance-nni, yenna-yak tout se passe bien pour l'instant. Donc après, il y a eu des rumeurs belli l'équipe-nni, ils ont empêché le déroulement des entraînements de l'équipe-nneɣ. Même ketben-d belli ils ont essayé d'agresser, neɣ ils ont agressé balak verbalement le secrétaire général n JSK. Ur ẓriɣ ara est-ce que d ṣṣeḥ neɣ ala. Et puis même di site, isem-is, di la page l'équipe n Houria Conakry, ufiɣ publien dinna l'heure des entraînements, kif kif akk d l'heure de l'entraînement n JSK. Donc la JSK qui devait s'entraîner sur le stade principal, le stade du match. Tsemma yettwalɛeb le match. Est prévu à 14 heures, à 16 heures, heure locale. Yeɛni 17 heures neɣ nekkni. Nitni daɣen publien-d belli sɛan les entraînements du même stade à 16 heures, heure locale, neɣ 17 heures neɣ nekkni. Mais la JSK, mais la JSK, elle a droit, elle a droit ass-akini ad t'entraîner dinna. C'est une règle de la CAF pour toutes les équipes. Teẓriḍ les règles de l'Afrique, ẓriɣ ara amek ara k-d-sfehmeɣ, mais les dernières infos, ça serait annect-agi, même tura, déjà, di la chaîne privée El Heddaf, nnan-d belli la JSK a subi d'énormes pressions, c'est les supporters, c'est de la part des responsables n le club-agi n Houria Conakry, kecmen-d au bout de 40e minute n isem-is n l'entraînement JSK, nnan-as ad tḥebsem l'entraînement bac ad t'entraîner l'équipe-nneɣ, ils l'ont chassé du stade. Werɛad ur yeɛni les informations ara d-iɛekden annect-agi, ara d-ifken ṣṣeḥ. Mais on espère d lekdeb. Oui, oui. Ilaq d nutni, ilaq la JSK, on attend l'officiel. C'est vrai, c'est vrai, bon, atan tella sur une page Facebook. Il est un peu proche de la JSK, ssnen-tt akk imdanen, JSK seul contre tous. Hedren-d ɣef wayakini, effectivement. Nnan-ak, bon, il y a eu des provocations, imi ruḥen ad xedmen dinna, nnan-ak, ils ont même essayé d'agresser le secrétaire général du club, Monsieur Amrani. Donc, il s'est plaint dinna, akka i d-ketben dakini, JSK seul contre tous. Ur neẓri ara, donc, qu'est-ce qui s'est passé exactement? Donc, il vaut mieux, on va pas trop en parler jusqu'à ce que ad d-yeɣli kac ḥaǧa d'officiel sɣur la JSK. Voilà. Oui, on attend, nettṛaju akk l'information-agi, ad nẓer l'évolution, yeɛni, n leḥwayeǧ dinna. Oui. Même ketben daɣen un truc assez encourageant, nnan-ak le consul yellan dinna, neɣ l'ambassadeur algérien di Conakry, s'est déplacé voir la délégation kabyle, il les a rassurés, yenna-yasen le match va se dérouler dans de très bonnes conditions et tout, on espère, inchallah. Allez. Là, c'est une bonne chose. Suivi, yeɛni, leḥwayeǧ-agi, c'est bien pour notre équipe. Bien sûr. Inchallah, qualification. Et on appelle les supporters, yeɛni, ad qqimen di leɛqel-nsen. Tura, la sanction tɛedda, nesɛa quatre matchs à huis clos, sin imezwura di berra. Oui. Donc, le retour des supporters de la JSK à Tizi Ouzou, ce serait la dernière journée de la phase aller contre Magra. Oui, oui. Acu ad d-nini, ciṭuḥ leɛqel, ciṭuḥ leɛqel, Qbayel ur ara annect-agi, nekkni Tizi Ouzou, toujours, neqqim, c'est un modèle de civisme, puisque jusque-là, les supporters adverses, hein, les équipes adverses, Tizi Ouzou, ils n'ont pas subi de répression, ur tennuɣ ara, ur tennergim ara, alors il faut pas nebdu, il faut pas nekcem di leḥwayeǧ-agi. Absolument. Inchallah, ad nili, neqqim toujours modèle, bon, lɣelṭa teḍra, il faut pas tɛawed. Absolument. Voilà. Voilà. Mais là, dagi, je vois qu'il y a quand même une audience assez respectable. Je vais les saluer d'abord. Et puis, inchallah, ad nbran des championnats, de la Coupe d'Algérie, des compétitions africaines, inchallah, ad navancer, ad nkemmel ar zdat. Ad nefk une belle image n supporter kabyle et la belle image de la JSK, ilaq ad tt-nawi. On est quand même ambassadeur de ce club, ama daxel, ama di berra. Inchallah, ad nkemmel akkagi, inchallah. Tanemmirt. Merci beaucoup, Ɛisa, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ini-d kan, sur le plan technique, heddren l'humidité, l'humidité. D acu, ẓriɣ ma tessneḍ domaine un peu plus que moi, sportif. D acu i tezmer ad texdem l'humidité aux joueurs? C'est vrai que les pays-agi, l'Afrique centrale, yeɛni, c'est des climats tropicaux, l'humidité est assez élevée dinna, normalement, 85 jusqu'à des fois 90 %. Bon, même j'ai eu une petite expérience puisque j'ai visité un pays africain. Ẓriɣ belli teqwa mliḥ l'humidité dinna. Chacun, ça joue un rôle parce que ça empêche un peu au niveau de la respiration. Au bout d'un effort physique, ad teɛyuḍ parce qu'on respire pas tout. Mais en tant qu'effectif professionnel, je pense ad ilin swejden iman-nsen i wannect-agi, sɛan technique amek ad xedmen ur ttɛeyyin ara iman-nsen mliḥ physiquement. Donc, il y a des techniques, l'entraîneur et le staff technique, les préparateurs physiques sont bien renseignés sur ça, ẓran amek ara xedmen. Absolument. Yeɛni amek ara éviter de gros efforts parce que l'humidité empêche vraiment d'être à 100 % en état physique. Que ad teɛyuḍ, ma élevé de réseau, ad teɛyuḍ physiquement. Donc le corps-inek ne reçoit pas vraiment beaucoup d'oxygène. Ad étouffer, les joueurs vont s'étouffer. Et les joueurs, tellement ils sont habitués à ça. Donc, voilà. Mais nekkni, on a quand même deux buts d'avance. Et voilà. 3-0. Voilà. Deux buts d'avance, c'est quelque chose de bien. Oui. Tactique, allez, peut-être dans 60 minutes, peut-être, oui. Pour l'ouverture de la JSK marque un but d amezwaru, c'est formidable. Oui. Ad yuɣal. Oui. Même ma yella ur d-markin ara, ɛla kulli ḥal, c'est gagnant de faire beaucoup d'efforts. Absolument. Inchallah. Tanemmirt-ik a Ɛisa, la connexion-inek, elle commence, elle est instable cwiya, hein? Ah, je suis désolé, la connexion. Tettruḥ tettuɣal, tettruḥ tettkupin, lehdur-ik ttkupin, donc voilà. Voilà. Désolé, maɛlic. Merci encore une fois ɣef les vidéos-agi txedmeḍ, c'est très enrichissant. Bzaf sɣur-k, merci beaucoup. Merci beaucoup, Aïssa. Aya, au plaisir. Saḥit. Bslama. Salut. Voilà. Donc, nettkemmil, hedren-d akk imḍebbren n la JSK, wwin-d akk awal ɣef l'humidité, l'humidité, kukran l'humidité, amek ara d-tili, surtout mi ara d-iwet ugeffur neɣ kra ḥaǧa. Meḥmud, c'est avec plaisir. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, c'est avec plaisir, wallah, bɣiɣ ad k-in-waliɣ ma ad txedmeḍ vidéo, ma yella wamek. Ah, kan tura, Dda Muḥend Saɛid, anta teẓra-k tura. Akken k-yeɛǧeb. C'est comme tu veux. Ncedha-k acḥal aya ur d-tsawleḍ ara. Voilà, lɛeslama-k. Attends, hein. Attends, je vais ad ḍewreɣ la caméra. Meḥmud yettawi-aɣ-id, yettekki-d yid-neɣ, chaque fois ad d-yekki, il y a quand même quelque chose de positif n wayen d-yettawi. Voilà, hata Meḥmud di Lkanada. Lɛeslama-k a Meḥmud, ça va? La, ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va. Wallah, ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. On se maintient, on se maintient. Voilà. Amek? Obligé. Qwan les événements f iqerray-nneɣ. Anɛam? Nniɣ-ak qwan les événements f iqerray-nneɣ. Amek i tettwaliḍ, amek i n-twalaḍ? Ah, là, là, on est très déçus, a Dda Muḥend Saɛid, aniḍan, oui, kunna amzun nouveau. Oui. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un coup, kif nekk nɛibud, c'est un coup préparé. Je pense c'est pas la défaite i yexdem acni a Dda Muḥend Saɛid. Tura, d acu ara k-d-iniɣ? D'après les vidéos, voilà, c'est-à-dire les supporters sont localisés dans un, dans un endroit. Anda nnayeḍ akk virage. Normalement, safi, ma qqareɣ dinna Tizi Uzzu, ma yella kra n les humains, tili les environs n virage. Ini-yi-d kan, a Meḥmud, tura puisque nhedder ɣef winna takini, aṭas i d-yeqqaren akka, bon, s'intervenir, xas qqareɣ-asen, je préfère nekkini ur d-heddreɣ ara, belli c'est un coup préparé, parce que muca yekcem lweswas, chaque fois yezɛef yiwen, chaque fois d-yezɛef yiwen, ad s-nini d tuceyyaɛin i t-id-ceggɛen, alors netta izeɛfen, ur yebɣi ara ad texṣer la JSK neɣ kra ḥaǧa, umbeɛd balak yeswa ccrab neɣ kra ḥaǧa, yuqem. Ça peut arriver, neɣ la drogue, neɣ. Mais, ini-yi-d, ma yella c'est un coup préparé, d acu i l'objectif-ines? Xaṭer, Dda Muḥend Saɛid, parce que la JSK elle dérange. Wacu dérange? C'est un club comme un autre. Wacu dérange? Dda Muḥend Saɛid, acḥal i nlɛeb dinna Tizi Uzzu? 15 matchs, ulac akk les incidents. Oui. C'est-à-dire, on a comme un exemple pour les autres équipes. Oui, oui. Ça dérange, Dda Muḥend Saɛid, dérange. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. C'est-à-dire, ilaq ad xelqen ccwal, premièrement, pour déstabiliser l'équipe et pour déstabiliser la région. Non, tura takini, i leɛnaya-k. Dans des domaines, mais je suis pas d'accord avec Guy. Je vois pas les choses comme ça. Yeḍra-d wayen d-yeḍran, tura semḥ, tura semḥ. Ça ne nous avance à rien. Nekni tura, Meḥmud. Nekni, bon, tura tenniḍ-d ayen d-tenniḍ ɣef wayakini, c'est ton point de vue que je ne partage pas, je ne le partage pas. Tura ad nuɣal ɣer wayen ifi, surtout ifi nebɣa ad d-nawi ass-akini. Atan l'équipe di Conakry, atan ttheggin iman-nsen, d acu cetkayen ɣef l'humidité. Amek i tettwaliḍ timlilit tuɣalin uzekka? Ah, timlilit ad iɛreḍ Dda Muḥend Saɛid. Wallah. La, teɛreḍ mliḥ, parce que même, c'est-à-dire l'équipe la JSK, après le match, la défaite contre CRB, donc, c'est-à-dire moralement, sont pas bien. Izmer ad d-iniɣ, la famille deg wass-a, ilaq ad yili sur le plan psychologique, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Pour remonter le moral du joueur. Ça, c'est très important. Oui. Deuxièmement, c'est-à-dire que izmer ad d-iniɣ, faut se préparer premièrement psychologiquement, deuxièmement physiquement et troisièmement tactiquement. Oui, oui. C'est-à-dire, mais lḥaǧa tamezwarut, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad préparer psychologiquement. Moi, ilaq, c'est-à-dire, ilaq ad teččeḍ la défaite-agi plus rapidement possible. Oui, oui. Wakken iɛeddan, iɛeddan. Donc, tamlilt texṣer, c'est ça le football. Absolument. Des fois, trebḥeḍ, a Dda Muḥend Saɛid, des fois txesreḍ. Oui. Donc, physiquement, daɣen, xaṭer ilaq ad tiliḍ deg l'humidité, ça demande physique, parce qu'il y a manque d'oxygène, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Donc, pour alimenter le corps d'aigle, manque d'oxygène, donc il faut, c'est-à-dire, fournir beaucoup d'efforts. Et la troisième, tactiquement, a Dda Muḥend Saɛid, il faut, premièrement, il faut bien gérer les 20 premières minutes. Oui, oui. Tidak yeɛni i iweɛren, parce que c'est-à-dire, t'as pas encaissé les buts, les 20, les 30 minutes, après, tu peux gérer le match comme tu veux, a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Oui, oui. Akka a Dda Muḥend Saɛid, ncallah, JSK ad tessefreḥ azekka, ncallah. Ncallah, ad tqualifier. C'est-à-dire, qualifier à les poules. Oui. Après, ncallah, le championnat match par match, ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni. Amek dinna? Les supporters ad ilin, a Dda Muḥend Saɛid, unis, surtout dans cette période, les moments difficiles. Absolument. Ilaq ad ilin derrière l'équipe, la JSK, quel que soit le résultat, Cristiano Messi, a Dda Muḥend Saɛid, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. D gma-tneɣ ayen. Merci beaucoup. Il faut, c'est-à-dire, pour nɛawen mliḥ la JSK, a Dda Muḥend Saɛid, parce que la JSK tefka beaucoup de choses. Oui. Ilaq nekkni azekka, ma d agla teḥwaǧ, aql-aɣ dagi a Dda Muḥend Saɛid, surtout deg moment-agi, ilaq akk les supporters anda ma llan, il faut soutenir la direction et l'équipe. Ncallah, wa ddu ad ngemmuḍen l'avenir, ncallah. D awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik a Meḥmud. Merci. Merci mi d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ, acḥal aya ur d-tsawleḍ ara. Voilà. Tanemmirt-ik, c'est un plaisir mi k-id-nwala. Merci. Aya, bqa ɛla xir a Meḥmud. Ṣaḥa, au plaisir. Ṣaḥa, salama. Akka ihi, Meḥmud si Lkanada i d-yewwin awal, yenna-d son point de vue ɣef wayen i d-yeḍran d wayen diɣen yuxem. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, aql-aɣ nettawi-d ɣef temlilit d-yilin dakini, dɣa azekka ad d-yini dinna di Conakry, anda imḍebbren n la JSK ketren deg-sen, ddan merra ɣer dihina bac ad d-kkin neɣ ad ḥeḍren timlilit-akini, wa ad bedden ɣer tama n terbaɛt i yerzan ar dihina, akken d-nwala, nwala-d, ils ont été bien accueillis. Yella-d l'incident akini, ɛla ḥsab akka t-id-nnan, un incident dinna i les entraînements. Tura, mazal ur d-yeffiɣ walu ɣef wayakini sɣur la JSK. Normalement, la communication n la JSK, puisque llan sur place, ilaq ad d-awin awal fell-as, ilaq au moins minimum de choses ad signalin belli il y a eu un incident. Parce que akka tura, ma ulac les réseaux sociaux, ad bdun ad heddren kter n wayen d-yellan, neɣ ad sneqsen kter n wayen ur d-yellan ara. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid, sya ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, imi ad ɛeddiɣ ɣer kra n lexbarat i d-yellan sya u sya, i d-newwi sya u sya sɣur ttawil n Facebook, anda, bon, la, akken teẓram, ttawil n Facebook, c'est de partager des informations sya u sya i d-iḍerrun, ama d tid yessefraḥen, ama d tid yesseqraḥen. Dɣa ass-akini, yiwen n leḥzen di tama n Tizi Buccen, Tizi Buccen deg Ɛeẓẓugen, anda d-yeffeɣ sɣur twacult Sahi belli yewweḍ leɛfu Rebbi Sahi Ǧaɛfer, 54 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi. Ass-agi ara d-yili uɛezzer d uɛezzi deg uxxam-is di tama n Tizi Bucen, ma tkecmem akk ɣer Iɛeẓẓugen, rrif n CEM 800, wa ad yettwanḍel azekka, n 29 cutamber, di tmeqbert n Tizi Bucen ɣer lewhi n 12 uzal, ad t-yerḥem Rebbi, u d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini di taddart n At Ṭelli, di tama n Larebɛa n At Yiraten, yella-d usmekti u tajmilt i yuɣalen i Waɛli Muḥend Ameqqran, yettwassen d yisem n Meqqran Agawa. Teẓram, akken teẓram, Meqqran Agawa d win yettɣennin ccna taruḥanit neɣ le chant religieux. Ad t-yerḥem Rebbi, Meqqran Agawa yettwassen s ccna-yakini. Donc ass-akini tuɣal-as tejmilt, u tella-d une conférence sɣur, tella-d une conférence fell-as, teffeɣ-d waqila même tektubt fell-as, anda donc smektan-d d amecwar-is, amek i yebda, amek mbeɛd yeqqel yettɣenni tuɣac akkagi, tuɣac n tiruḥaniyin neɣ le chant religieux, donc ad t-yerḥem Rebbi. Yettkemmil di tudrin yemxalafen n lwilaya n Tizi Uzzu dagi tmurt n Leqbayel, ttkemmilen twiziyin usezdeg deg iberdan, tura bdan tteffɣen-d imezdaɣ, mačči kan daxel tudrin, tudrin tura lekter deg-sent qqlent zeddigit, tura bdan tteffɣen-d ɣer tamiwin n tudrin, ɣer iberdan ibeɛden cwiya ɣef tudrin, akka d-nwala kra n ttṣawar i d-partaji ṛṛadyu n Tizi Uzzu di taddart n At Bumehdi, anda xedmen un grand volontariat, ɛla ḥsab akka t-id-nnan, dans une grande ambiance et convivialité, d ayen yessefraḥen, ttṣawar i d-nwala, azekka ma ad nuɣal ɣur-sent, d ayen yessefraḥen effectivement, ayen i d-ixedmen akka. Ass-agi di tama n At Wasif, tella-d yiwet n la marche anda i ṭelben wid i d-yekkan akken ad serrḥen wid yettwaṭṭfen ɣer leḥbas ɣef tiktiwin-nsen, ɣef les opinions-nsen, ḍelben ɣef wayakini bac ad uqmen. Donc, voilà, donc ass-akini diɣenni yeffeɣ-d yiwen n lexbar ṣṣbeḥ-akini, anda yiwet temɣart teɣli-d di lbaṭima. Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Azul a ɛemmi Muḥ. Azul, lɛeslama-k. Semmeḥ-iyi kan ad fakeɣ lexbar-agi i d-ttawiɣ akkagi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Dqiqa. D'accord. Voilà. Donc, yeffeɣ-d yiwen n lexbar i la cité 600 logements, teɣli-d yiwet n temɣart di lbaṭima, di le dixième étage, donc, voilà, ad tt-yerḥem Rebbi, bon, rzan les secours dinna bac ɛla kulli ḥal ad tt-évacuer, dixième étage, tewweḍ leɛfu Rebbi, voilà, ur neẓri ara amek i d-yeḍra les circonstances akkin. Voilà. Azul a Ɛli. Azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, ça va. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, neqqel-d. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi akk wid yemmuten. Voilà, ad ten-yerḥem Rebbi, absolument. Ad d-ifk ṣṣber i imawlan-nsen akk diɣen. Voilà. Ncallah, ṣaḥit. Ouais. D acu i d-tewwiḍ ass-agi, a Ɛli? Ad nuɣal ɣer la JSK. Bɣiɣ ad hedreɣ qbel ɣef ufennan-nni. Tettɛeddiḍ akkenni. Aniwa? Yidir Bellali neɣ aniwa? Anwa i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Yidir. Allô? Oui, oui, akin selleɣ. Allô, selleɣ-ak-in a Ɛli. Ɛli iruḥ. Ɛli iruḥ. Azul a Ɛli, truḥeḍ? Ruḥeɣ, voilà. Truḥ la connexion, teqqleḍ. Voilà. Anwa, anwa? L'artiste i tettɛeddiḍ akka? D amaynut neɣ d aqdim? Bon, ur ssineɣ ara xaṭer ɛejbent-iyi tezlatin-is, mais ur ssineɣ ara. Anwa? Yidir Bellali. Yidir. Voilà, Yidir Bellali. Ah, Bellali. C'est un ancien. Yidir Bellali i s-qqaren, tama-yagi n Tizi Raced, Talat Tulmut, d argaz lɛali, yella akked ma génération cwiya, ma tɣelbeɣ ciṭuḥ neɣ iɣleb-iyi, ur ẓriɣ ara. Mais on est proche un peu, en général. Bien. D acu i tettwaliḍ i tuɣac-is? Franchement, c'est des belles chansons, hein. Oui, oui. Selleɣ-as, ḥemmleɣ ma selleɣ akka kini, ma tettɛeddiḍ. Oui. C'est lḥaǧa lɛali. De toute façon, la, je te pose la question déjà, di les vides-nni merra tesɛuḍ. Anɛam? Di les vides-nni akk i tesɛuḍ. Oui, oui. Cku ulac isawalen neɣ lḥaǧa. Kwa d-tawiḍ akka beɛḍ iqdimen-nni merra, wigi akk meḥsub-ik i iruḥen, ttun-ten medden, netta tɛedda tizlatin si ar dagi. Non, tura bac ad sɛeddiɣ, acu ɣef i d-sɛeddayeɣ Yidir, sɛeddayeɣ diɣenni Rabeḥ Xaṭi, c'est parce que cawreɣ-ten, nniɣ-as ma d-sɛeddiɣ tuɣac-nwen, amer ur ten-cawreɣ ara, je n'ai pas le droit. Ah bon? Et bien sûr, les droits d'auteur, il faut payer les droits d'auteur. Ah, d'accord. Même YouTube, yezmer yiwen deg-sen ad as-yini Yidir ma yella ur iwufeq ara, yezmer ad iccetki, ça va me créer un problème. As-yini wa, ma lḥaǧa lɛali même pour un artiste. Bien sûr. Voilà, déjà, Magini, c'est un grand chanteur, yeɛni, tizlatin ɛǧbent-iyi, tizlatin-is. Oui. Mais ur ssineɣ ara, dɣa mi tura i tt-ssneɣ, jamais ḥewseɣ fell-as sur YouTube et tout ça, sliɣ tizlatin nniḍen, yeɛǧeb-iyi, twalaḍ à peu près amek. Ah oui, oui, yettɣenni mliḥ, la tuɣac-is, wellah ma teẓriḍ lɛali-tent. Akked l'album-ines, yesɛa plusieurs albums, ɛla kulli ḥal. Les anciens merra, win ma tesleḍ, toujours ad k-yeɛǧeb. Oui, oui. Absolument. Même, par exemple, Smaɛil, ma tesleḍ, ad k-yettaɛǧab. Yettba, mačči akka tura, merra. Ad tesleḍ i tezlit i abrid, merra, dayen ad tesleḍ de côté. Absolument. Mais les artistes n zik, ad tesleḍ i tezlit, Smaɛil, ma découvriḍ un couplet, wayeḍ, wayeḍ, après tuɣal ad k-teɛǧab, Smaɛil, ma tettḥewwiseḍ ad tfehmeḍ, après daxel l'album, neɣ daxel tezlatin-nni. Absolument. Sɛan un style. Kul yiwen yesɛa le style-ines. Voilà, kul yiwen yesɛa le style. Donc, il a de la personnalité. Yesɛa la personnalité. Ur d-yettawi ara tid n wiyiḍ kan akka. Yesɛa la personnalité-ines, donc yesɛa amek i yettxemmim, ixeddem-d tizlatin lɛali. Voilà. Zik, a ɛemmi Muḥ, zik, les artistes zik, les chanteurs n zik, remarque nekkini, ur ttawin ara, ur ttɣennin ara les chansons n wiyiḍ, neɣ zik d lɛib. Balak ixdem-as wayeḍ, ara s-yerr tijmilt, par exemple, i d-yebder sur l'album, comme quoi, la chanson n flan, neɣ n flan. Mais, par exemple, ur yettɛawad ara, ur d-yettaddam ara tizlit, par exemple. Zik-nni. Tizlit-ines, ma yezmer ad ixdem l'album, ad ixdem kan l'album, ma yezmer ad ixdem sin, ad ixdem kan sin. D'ailleurs, ɛummen les artistes sɛan yiwen l'album, sin, tlata, mi ad ten-tafeḍ, ad tesleḍ, franchement, c'est Zik, Ɛli, Ɛli, zik d lɛib yiwen ad yawi, ad iɣenni la chanson n wayeḍ. C'est comme si ur yesɛi ara les idées. Tfehmeḍ? Tura, awi-d tɣenniḍ wiyiḍ, kečči, c'est pas la peine akk ad heggan-asen-id. Non, tura ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tura ur ttaddaren ara même pas l'artiste-nni, ad iɛawed. Ur t-ttaddaren ara. Bukli Yeḥya, neɣ Crif Xuddam, neɣ Maɛtub, neɣ ur d-iqqar ara tizlit-agi-nni, ad iwet nneḥ. Tma ur tt-id-yettader ara, mais bon, par exemple, yiwen, ad s-iniɣ nekkini tura, la chanson n Crif Xuddam, ẓriɣ Crif Xuddam, malgré ur tt-id-iɣenni wayeḍ, ẓriɣ ur s-yeɛǧiben, mais ẓriɣ belli tizlit-nni n Crif Xuddam. Absolument. Tma, meḥsub-ik, la chanson neɣ Crif, neɣ Akli Ḥayat, neɣ les artistes-nni iqdimen, ad terreḍ, am akka d-nniɣ, kul yiwen s le style-ines. Absolument. Kul yiwen s ṭṭabeɛ-ines, ccɣel la famille. Absolument. Kul yiwen s famille-is. Absolument. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ad tesleḍ i uchanteur, ur teẓreḍ ara, même pas, ttemcabin akk. Ttɣennin i merra, ɛedyin i merra, amek i ttɣennin. Oui. Tijmilin. Qqlen akk d tijmilin zeɛma, ah. Tijmilin, mačči akka tijmilin, franchement, d acu remarqué a ɛemmi Muḥ, tura ixuṣ mliḥ cceɛbi. Yuɛer ad twaliḍ un artiste cceɛbi, ad d-issufeɣ akka yiwen d ajdid, cceɛbi. Ḥemmleɣ cceɛbi, i d-iniɣ ṣṣeḥ, xedmeɣ toujours, ttḥewwiseɣ akka un artiste yettɣennin cceɛbi. Balak yeɛǧeb, xas deg ijdiden-agi, yezmer ad d-afeɣ un artiste yettɣennin cceɛbi, ad k-yeɛǧeb. Mais le problème, ad txedmeḍ akk les noms d-issufɣen akk 2018, neɣ 2019, et 2010 ar dagi, ur tettafeḍ ara akk wid yettɣennin cceɛbi. Ad tafeḍ i merra yiwen style i merra. Après, voilà, mais normalement, le fait. Il faut, meḥsub-ik, malgré les artistes n zik ttɣennin, llan wid yettɣennin folklore. Meɛtub, par exemple, yettɣenni les chansons folklore daɣen. Oui, oui. Yesseddu yiwet, snat, mais après, rebɛa, xemsa, cceɛbi, politique, f ddunit, f tayri, f kullec. Tafeḍ, ad tkecmeḍ l'album-ines, tafeḍ kullec daxel. Tma, c'est un livre. Absolument. Mais tura sɛan yiwen style kan, yettma ttɣennin, après ma tḥemmleḍ style-nni, ad tedduḍ di le cortège, neɣ mulac aql-ik-id dayen. Ah, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, neɣ ar les moutons-nneɣ, ar les moutons. Ad nuɣal ar ccabiba, ad nuɣal ar la JSK. Voilà. Wallah, d acu ay k-d-iniɣ, wallah, ay k-d-iniɣ, ṣṣeḥ, le match uzekka, wallah, ma ḥusseɣ. Wallah. Franchement, zik kini, sɛiɣ des sentiments, ad nerbeḥ et tout ça. Oui. Mais le match uzekka, franchement, c'est difficile parce que yuɛer, yuɛer, parce que avec le moral i f-iruḥen, oui, avec une défaite, ar wayen d-yeḍran i merra. C'est pas facile. Ma rebḥen-d, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma rebḥen-d, franchement, c'est un exploit. D iɛessasen i yeddan yid-sen. Ddan, Crif Mellal yedda, Ɛibud yedda, Nassim Ben Ɛebderreḥman yedda, Ɛaziz Xyal yedda. Wigi d iɛessasen dinna tura, ah. Widak akk d iɛessasen akk tmurt n Leqbayel i merra, di ɛlakit. Ad sen-nedɛu s lxir di ɛlakit. Ur ten-yekkat ara wugur dinna. Oui, oui. Axaṭer parce que c'est une équipe teǧǧa, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, l'équipe-nni mačči, déjà même ruḥen s le moral bien, rebḥen le match-nni n CRB et tout ça. Ad d-nini toujours yuɛer le match-nni. Mais daɣen akit avec akken i ruḥen, d acu ad d-nini, ncallah, ncallah, ncallah ad d-rebḥen quand même. Bac akken, voilà, ad d-rren cwiya nnehta, wid akk i tt-iḥemmlen. Absolument. Voilà. Mais c'est pas facile, c'est pas facile. Ah oui. Acu ad d-nini tura, acu ad d-nini. La JSK, la ma tmériti, d wid tt-iḥemmlen i merra. Parce que nebda nferḥ deg ilindi ar tura. Oui. Ça fait acḥal les matchs, les familles truḥ-d ar le terrain. Ilindi wwin-tt meilleur supporter en Algérie. Oui. Les supporters JSK, meilleur supporter en Algérie. Akka kini, voilà, c'est le football algérien, hein. Absolument. Ad d-iniḍ wagi neɣ akka. Football algérien, il est comme ça. Tcuɛa tigenwi, tikwal d ageffur, tikwal d iṭij, voilà. Voilà. Wallah ma tfehmeḍ acemma. Akka. Ad tqeɛɛdeḍ iman-ik ar tilivizyu, si lmatch-agi ad twaliḍ, ad ifak, bon. Oui. Après, daxel lmatch, yezmer. Yernu, remarqué, la journée-nni, a ɛemmi Muḥ. Oui. Des grandes équipes, merra xeṣren. Oui. Wallah, Barcelone texṣer avec une équipe i d-yulin aseggas-agi. Ah oui, hein? Barcelone texṣer, match-agi iɛeddan. Ah bah, twalaḍ, la ma rriɣ ddehn, ur rriɣ ara ddehn, ur tbiɛeɣ ara mliḥ. PSG texṣer dagi di Paris avec Lyon. Ah, twalaḍ. Une grande équipe, ass-agi, PSG. Les meilleurs joueurs akk du monde, ahni da ɣur-s. Mi terra ttṣara ass-akini, truḥ ar Bordeaux, atan ɛla ḥsab Ṣeddiq, ameddakel-nneɣ Ṣeddiq, yenna-yak terbeḥ 1-0. Le match, il est terminé. I Bordeaux, hein, à l'extérieur, i terbeḥ. Et en plus, aseggas-agi, Bordeaux, c'est une très, très bonne équipe, voilà, Bordeaux, absolument. C'est ça le football, a ɛemmi Muḥ. Tban une équipe, normalement, ilaq l'esprit-agi, ilaq ad t-nerr di lmux-nneɣ. Ilaq l'équipe, yezmer ad texṣer, yezmer ad terbeḥ. Bon, après, llan les matchs-agi, serrés, la Ligue et tout ça. Oui, oui. Ilaq ad ten-gérer. Yelha ma rebḥent. Mais diɣen akka ma texṣer, d abalu diɣen akka, il faut pas, ilaq ara, ḥseb-ik, ad nruḥ ar stade bac akken ad nblisi, nruḥ ad truḥeḍ ar stade, ad d-taɣeḍ billet, par exemple, hada gani 60 euros, PSG, le match n PSG, tikwal ttaɣen même 200 euros, les billets. Voilà. Oui. Ma tḥewwseḍ ara zik, ad txellṣeḍ 200 euros dagi, Paris. Voilà. Après, ad truḥeḍ ar dinna, ad truḥeḍ ar dinna, ad tafeḍ tura, ad truḥeḍ tura, ad tkecmeḍ ar stade PSG, ad tafeḍ ḥaya les stars, ad tafeḍ Sarkozy daxel, ad tafeḍ les ministres, ad tafeḍ les politiciens daxel, ttwalin les matchs. Oui. Ḥseb-ik, ad twaliḍ les personnalités daxel stade. Absolument. D acu i d foot. Akka kayni tura nekkni. Ncallah, ncallah. Ncallah ad d-rebḥen azekka u xlaṣ, voilà. Ncallah ad d-rbeḥ lmatch-agi, j'espère ad d-rbeḥ lmatch-agi. Ad ikkes wayen ur nelhi akken qqaren. Absolument, ad nemḥu ayen iɛeddan. Ad ikkes wayen ur nelhi akken qqaren, lɣaci akk ad ṣulajin, ncallah ad tqeɛɛed l'équipe-agi. Ncallah, ncallah. Voilà. U Mellal, daɣen, monsieur Mellal, il faut pas, ḥseb-ik, ad yettpromi. Oui. Ilaq am Indy, twalaḍ Indy, wwḍen, classé deuxième, nnan-ak ur nettawi ara championnat. Lɣaci, même deuxième, ur meɛna championnat, parce que les dirigeants, l'entraîneur, iqqar-d ur nettawi ara championnat. Ad nlɛeb ɣef le maintien. Oui, oui. Informer l'équipe, ad nlɛeb ɣef le maintien. Ilaq akka kini, il faut jamais ad d-tiniḍ ad awiɣ le titre, neɣ ad lɛabeɣ wihin, ad nlɛeb ayen d-yewwi. Voilà. Ayen d-yewwi, après lɣaci ur ṭṭamaɛen ara. Absolument. Tura lɣaci tura dinna, mi sen-d-yenna awi championnat, yettma di lbal-nsen, xeṣren akk les matchs tizizwir, l'équipe d-iruḥen ad trebḥen. Non. Amek les Paradons ad rebḥen 3-0, c'est vrai, ur sɛin ara les supporters Paradons, mais normal, match iɛedda normal, après Paradons tkemmel lleɛb-ines, terbeḥ les matchs nniḍen, y a pas de problème. Absolument. Ilaq ad tt-nerr di lmux-nneɣ, malgré l'équipe ad texṣer, ilaq toujours axaṭer, parce que JSK mačči kan d abalu, ilaq ad tt-nḥader. Am akken tɣeḍleḍ lḥiḍ deg uxxam-ik, ma tɣeḍleḍ ageryaj, am akken d lḥiḍ deg uxxam-ik i tɣeḍleḍ. Absolument. Tanemmirt-ik a Ɛli. Aṭas i nehder. 13 minutes. Aṭas i nehder. Tanemmirt-ik. D'accord. Merci. D'accord, tanemmirt. Aya, ar timlilit. Ṣaḥa, merci beaucoup a Ɛli. Ɛli di la Normandie i d-isawal. Tanemmirt-ik, yekka-d yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dima srid, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef la JSK, ɣef wayen nniḍen. Dɣa ad d-iniɣ kan inaẓuren i d-issuffuɣen les albums, win yebɣan ad d-nqeddem l'album-ines dakini, ad t-id-nqeddem en direct, ad t-id-nqeddem sans problème, ma yebɣa ad t-id-neɛreḍ ar dakini, ad t-nesteqsi ɣef umecwar-ines, ad d-yawi l'album-ines, ad t-id-nesɛeddi. Il n'y a aucun problème, c'est avec plaisir ara d-nehder ɣef yinaẓuren-nneɣ. Il suffit ad aɣ-id-kontaktin ar 07 72 13 88 88, ad nexdem ttiɛad waygar-aneɣ, ad d-nemlil, ad t-id-nṣewwer, neɣ ad d-iruḥ akka en direct akini, ad s-nexdem tadwilt spéciale, wa d-yawi awal ɣef wayen d-issufeɣ, ɣef l'album ma d ajdid, ma d aqdim, akken ayen yebɣun yilin, aql-aɣ nekkni dakini au service inaẓuren, inaddalen d wiyaḍ nniḍen. Kabylie News Télévision, c'est une chaîne généraliste, mačči kan addal, ḥaca la JSK, nhedder-d ɣef wayen nniḍen, ẓriɣ ma tkecmem la chaîne-nneɣ, ma tellam abonné, aṭas nettawi-d kullec, nettawi-d ɣef truḥanit, nettawi-d ɣef waddal, nettawi-d ɣef tmetti, nettawi-d ɣef wayen nniḍen. C'est avec plaisir ara d-nqeddem leqdicat i d-yettilin sya u sya. Nniɣ-awen yeqqel-d unat di Tizi Wezzu, di lwilaya n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, yeqqel-d tiwiziwin, tura tiwiziwin tteffɣent ar leryaf, tudrin, deg iberdan, tɣiwanin, akka am diɣenni deg At Yenni, anda kra ilemẓiyen xedmen la septième action de nettoyage n ubrid n Taxuxt. C'est une bonne action, d lɛali, mi ara nẓer aṭas imekwan, aṭas n wid yettessen ccrab, ttḍeggiren ccrab deg imekwan i ɣur rezzun, amer d lebɣi swan am mi swan, ad ten-gren deg uṣaci, ad ten-sduklen deg umkan anda i sdukulen akkit i ttḍeggiren. Au moins, ulac fell-as, tura ma bɣan ad swen, c'est leur liberté. Mais asefsed, asewsex, ala, yugi-t Rebbi, ur ilaq ara asewsex, ur t-neqbil ara. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama, anwa i d-issawalen? D Musa di Le Havre. Musa di Le Havre. Lɛeslama-k a Musa, ça va? Ça va, i kenwi? Aql-aɣ, lḥemdullah. I kečč, amek akkit? Ça va, ça va, tranquille kan. Eh ben, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, akken qqaren. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Musa? Pour te dire, azekka, normalement, le match ɣef 5, non? Ɣef 5, ih. Ɣef 5, nekni, 5 ɣur-neɣ, lmeɛna-s kunwi normalement 6, kunwi 18 heures. Dinna ɣur-sen ɣef 4. Twalaḍ amek? Juste pour te dire kan, le match yewɛer mliḥ mliḥ. Ouais, ouais. Même ma xesren neɣ éliminer neɣ acu, c'est pas la fin du monde neɣ acu. Absolument. Ur tfuk ara ddunit. Voilà. Voilà. Donc, j'espère bien ad rebḥen, ma rebḥen ara, c'est pas la fin du monde. Parce que ma yella ad s-nernu les problèmes ɣef win i iɛeddan, ad s-nernu la pression, c'est la, ad terreẓ l'équipe. C'est le chaos. Non, normalement, nwala-ten, ttṣawer i d-fkan di ttawil n Facebook, nwala-ten, ça va, ils sont détendus, leɛben normal, ttentraînen. Inchallah, ad leɛben normal, ad leɛben un bon jeu, un beau jeu, u xlaṣ. Tura mbeɛd qualifiyen d lɛali, dɣa ad sferḥen, wad mḥun lǧerḥ i d-yeḍran contre CRB. Ma ulac, ulac fell-as, c'est pas la fin du monde, ad d-uɣalen, mazal, mazal l'avenir, mazal-it. Mazal la CAF, je pense, non? Mais les éliminés, je pense, ils ont le droit de jouer waqila le match pour la CAF, neɣ amek, neɣ ala? Wala ma ẓriɣ, tagini xaṭi. Non, j'ai pas pensé à ça, xaṭi. La, ma ẓriɣ, parce que ma yella les poules, on a éliminé, je pense. Ilaq ad awḍen la phase des poules. Match pour se qualifier pour la CAF waqila. Ilaq ad ma qualifier. Ilaq ad ma qualifier. Ha? Ilaq ad ma qualifier abrid akkin. Non, abrid ma qualifier, alḥemdulillah, les poules. Eh, voilà. Eh ben, je pense, ma éliminer daki, zemren ad leɛben la CAF, hein. C'est pas sûr, hein. Parce que iseggasen i iɛeddan, normalement, ttɛeddin la CAF. Ur tt-ssineɣ ara tagi, wala ma ssneɣ-tt, ur zmireɣ ad k-id-jawbeɣ. Normalement, c'est ma teẓra-d yakan, ẓra même pas, même, je pense, même waqila JSK, la annect-agi. Enfin, il s'est éliminé, après, il a joué la CAF. Oui. Eh ben, ad nẓer. Ma, inchallah, ad tqualifier u xlaṣ nekni. Voilà. Eh, de toute façon, le match-nni, si Rebbi, le match-nni, iwɛer, je pense, à mon avis, amek i walaɣ llina-nni, c'est un coup préparé, hein. Enfin, ce que j'analyse, mačči, yeɛni, l'information, c'est un coup préparé parce que c'est des gens, ils ont resté juste à côté du tunnel. Voilà, dommage. C'est-à-dire, ils ont préparé quelque chose. Soit d'insulter les joueurs, anwi wikini, tura, bon, anwi wikini, ad teqqareḍ préparé. Je parle des supporters, mais je parle de, parce que le problème qui s'est produit, c'est au niveau du tunnel. Ah, teqqar groupe a Musa, a Musa, a Musa. Tura yeḍra-d wayen d-yeḍran. Il y a des gens arrêtés. Il y aura une enquête. D tin ara d-déterminin ma yella kac ḥaǧa n wagar-asen. Ma yella c'est une bande, neɣ kul yiwen, neɣ d zzɛaf kan i ten-yessawḍen xedmen akkenni. Akka. Donc tura ad nxeddem les hypothèses akkenni, wala ma nniɣ-ak, deg mi d-yeḍra, ttɛawadeɣ-awen-t-id dagi, nniɣ-awen, ma yehda-ken Rebbi, c'est pas le sujet de l'émission. Akka. C'est pas le sujet de l'émission. Parce que c'est... Ur nezmir ara, c'est des suppositions. Kul yiwen ad d-iger une supposition deg uqerruy-is, ad tt-id-yawi, ad k-yini d waki, d waki, d waki. C'est de fausses, peut-être, accusations. Non, c'est, non. Non, xaṭi, xaṭi. Ilaq ad s'analyser. Ilaq ad s'analyser, mais tura dayen, yeḍra-d. Tura ayen d-yeḍran, yeḍra-d. Il y a des gens qui sont arrêtés. Xaṭer yeḍra-d, xaṭer tura sur la sanction i s-xedmen, c'est vraiment, mačči la question de problème de quatre matchs neɣ acu. Sur l'aspect financier, sur l'aspect les matchs, il y a tout, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses à dire ɣef temsalt-agi, ḥedd iberdan ad nexdem une émission spéciale, ad nehder fell-as. Mais ad d-nawi, ula d nekki, j'ai des choses à dire ɣef amek i ttwaliɣ tamsalt, d acu i yessawḍen bac teḍra-d temsalt am takini. Akka. Mais ass-akini a Musa, ass-aki a Musa, ma yehda-k Rebbi, on reste dans le domaine de la préparation du match uzekka, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Voilà. Acu ara d-iniɣ, la préparation uzekka, je sais pas si la JSK, ils ont un psychologue, non, c'est-à-dire, oui, un psychologue, un préparateur psychologique, C'est vrai, c'est vrai, c'est important, wakini. Xaṭer, je pense, anda les clubs, les professionnels, on a minimum yiwen neɣ sin. Minimum. Oui, oui. Après, JSK, je ne sais pas, mais là, je pense pas ça, non, xaṭer, soit le comportement d'un match à un autre, yella yiwen ad ilɛeb, yella yiwen ur ilɛeb ara, yella yiwen, je sais pas. Oui. Xaṭer lḥaǧa vraiment indispensable, c'est que le domaine sport. D ṣṣeḥ, psychologique, c'est préparer joueur, parce que yezmer joueur ad yili chamboulé uqerru-s, mais ad d-yas préparé physiquement, il est bien, mais lmux-is, voilà, donc, mais là, ça, on peut dire un psychologue tura, tebda le match azekka ad d-iban, mais là, tranquille, c'est-à-dire, ur ten-yeffiɣ ara leɛqel neɣ acu, donc ça va, le moral, il est bien. C'est-à-dire, il va les rééquilibrer en quelque sorte. Voilà. Mais je pense que, mais là, c'est-à-dire, calmement. C'est-à-dire, ur ten-yeffiɣ ara leɛqel, Absolument. Tzaɛfan ara et tout, ça va. Mais là, ça dépend du 20 minutes imezwura. Les 20 minutes imezwura, il y a donc ici, c'est tout. Absolument. Parce que les Africains, c'est comme ça. Mais là, markan-ak, ils vont te faire la pression avec tous les moyens. Et mais là, c'est-à-dire, à un moment donné, voilà, nous, même, ils vont se lâcher, quoi. Absolument. Ok, tanemmirt-ik a Musa. Merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ṣaḥa. À la prochaine. Ṣaḥa, au plaisir, ncallah. Ṣaḥa, merci. Merci Musa, i ɣ-d-issawlen di Le Havre, di Fransa. Tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ, yewwi-d ɣef wayen d-iḍran, yewwi-d daɣenni ɣef temlilit. Yenna-yak, c'est le seul premier i t-id-yennan, i d-ismektan belli il faut un psychologue, effectivement, il faut un psychologue pour examiner les joueurs, les rééquilibrer. Tura, le domaine-agi n la psychologie, c'est très important. Ama d lebɣi, ad d-rren lwelha ɣur-s ula d imḍebbren n la JSK. Anwi i d-issawalen? Azul. Azul, a Muḥend Saɛid. Lɛeslama, aniwa? Ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa ur k-in-ɛqileɣ ara? Ur k-in-ɛqileɣ. Ass-agi aql-ik d Msṭafa, Msṭafa si Paris. Msṭafa i Paris, lɛeslama-k a Msṭafa, ça va? Ça va kan, Rebbi, Allah, ça va, aql-ik en forme, hein? Cwiya, cwiya, c'est vrai. Ruḥeɣ am d taddart, wwiɣ-d cwiya n lexrif, ččiɣ-d kra n lexrif dinna, qqleɣ-d wteɣ-tt d iḍes, ami lmeɣreb. Donc, lmeɣreb, mbeɛd, j'ai commencé à préparer, donc je me suis reposé, voilà. La parcelle-inek, meɛna ilaq ad tt-txedmeḍ, teẓriḍ acu i s-ilaqen, ilaq tizizwa. Amek? Ilaq lukan ad txedmeḍ tizizwa dinna, lha, wala sa dinna, une bâtisse, lukan ad terreḍ kra n les ruches. Ah, oui. Bah oui. Wala sa lqact-nni, wala Rebbi tella. Amek? Telha lqact, telha la parcelle-nni, lukan ad ternuḍ kra n les ruches, ad d-tawiḍ ɣef yiman-ik tamemt. Anta la parcelle, anda tessneḍ-tt? Walaɣ-tt di la vidéo-nni. Ah, la vidéo, d'accord, d'accord, d'accord. Ssneɣ, ala, ssneɣ Buzgan quand même. Oui, oui, oui. Sin, ttruḥuɣ armi d Aqbu. C'est-à-dire, ccbaḍa, Sidi Ɛebderreḥman, ad d-ilmeɛ Rebbi s lbaraka-s. Nniɣ-as balak lǧiha-nneɣ, c'est pour ça je pensais akkagi. C'est vrai, xedmeɣ-d une vidéo yiwen ubrid dinna, c'est vrai. Wala, nniɣ-as, laqet-as kra n tzizwa dihin. D lɛali, d lɛali win ara ixedmen tafellaḥt, mi ma yezmer. Tura ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara nekki. Dagi di Paris cwiya yuɣal-d lḥal, d asemmiḍ cwiya, tikkelt d ageffur, tikkelt d iṭij. Oui, oui. Yernu dagi ce qui a attiré surtout l'attention, ussan-agi irkelli, c'est la mort de Jacques Chirac. Oui, yewweḍ leɛfu Rebbi Jacques Chirac, iḍelli, iḍelli yewweḍ Jacques Chirac. Ah, c'est un bon président. Ah oui. Ah oui, tettuɣal akk acu Fransa, ad tesɛu yiwen am winna. Xaṭer ur d-yettuɣal tura d Yiwen sɛeddan vidéo zgelli yiwen, yehder-d fell-as, yenna-yas, icekkeṛ-it-id akkit, yenna-yas i lgirra-nni n Lezzayer, yella d akini, yella d aki Lezzayer, i l'armée française, d amjahed n l'armée française. Ala, iruḥ yesɛedda l'armée, c'est l'armée qui yesɛedda les Français, c'est un sous-lieutenant de réserve. Ih, mais yiwen ixdem-as-id un commentaire, yenna-yas d amjahed ula d netta, d amjahed n l'armée française. Ala, yexdem l'armée française, mais en tant qu'appelé. Ih, en tant que, meḥsub appelé neɣ actif, yella lferq. Attention, a winnat. La, nekkini cfiɣ-d akka, llan kra sɣren-aɣ cwiya di lgirra-nni, les années 61, 62. Oui, oui. Ẓriɣ, aḥeqq Rebbi, ma ḥsad, ils sont contre la guerre-nni qu'ils mènent les Français din. Ah, acu akka i d-iniɣ? Ala, wagi, je parle en connaissance de cause, d leqraya i yesɣer winna. Tura ad ak-id-iniɣ, tura ma tebɣiḍ ad tjebdeḍ le sujet, la, ad nehder fell-as ciṭuḥ. C'est vrai. Teẓriḍ les SAS, tessneḍ les SAS, qqaren les SAS. Nekkni lḥara-nneɣ rran-tt d la SAS. Eh ben, voilà. Tazeqqa-nneɣ rran-tt d l'infirmerie. Eh ben, les SAS akini xedmen-tent anda ttilin des médecins, ttilin ayennat, wid yesɣarayen mbeɛd, et cetera. Mais ce que, ayen uɣur ttarran ddehn-nsen, ḥaca imjahden i yettarran ddehn-nsen ɣef temsal-akini, c'est que mi ara sɣarayen akkenni, mi ara sɣarayen ccyax i d-yettruḥun, sɣarayen igerdan, et cetera. Ayen ur zmiren ara ad d-awin renseignement ar wid meqqren, ttawin-t-id ar igerdan. Ar warrac. Eh, oui. Lgirra d lgirra. Ah, il faut pas tiniḍ a Meṣṭafa, yella kra. Ticki ara tekker lgirra, kul yiwen yettqellib amek ara d-yawi renseignement bac le vis-à-vis-ines, aɛdaw-ines, ad t-yuqem. Donc, sseɣlayen-d arrac imecṭaḥ. Eh oui, eh ben oui. Ad yeqqim akka, bonjour, tu as vu ton papa, de façon innocente, ad as-yini, oui, oui, j'ai vu mon papa, il est venu hier, et cetera. Dɣa ad as-inin rju dihi tura. Ad nemlil, ad d-ḥkuɣ aṭas n teḥkayin. Eh ben voilà, ihi mi ara d-temlileḍ ad nqeṣṣer. Lɛeslama-k. Voilà, ad nqeṣṣer, ad des preuves à l'appui, meḥsub ad d-tiniḍ vraiment incroyable. Eh ben oui. Wagi ruḥen en 2003-nni. En 2003-nni ruḥen tura ɣer Lezzayer. Il a été très bien accueilli. Oui. Ad d-nuɣal tura ɣer wayen i ɣ-yeɛnan, akka d-qqareḍ, ad d-nuɣal, revenons à nos moutons. À nos moutons. D'accord. Oui, oui. La JSK. Nek, meḥsub ruḥen dans des conditions quand même difficiles. Oui. Twalaḍ ḍerba-agi sen-yeḍran. Yernu nekk i k-d-qqareɣ ara, wigi les pseudo supporters-agi, les adversaires-agi, neɣ xedmen nekkni, ur k-d-qqareɣ ara c'est un coup préparé parce qu'il y a l'enquête qui va déterminer. Oui. C'est pas parce qu'il a dit c'est un coup monté neɣ acu, bah, il était chaud. Tura dinna, xaṭer anda akken i d-xedmen, i d-rẓan le grillage-nni, d'habitude, yettɣili perturbateur-nni, nettaf-iten di le grand virage. Oui. Wallah, di le grand virage i ttilin, din i tt-ssenkaren, akk la bagarre, ma la bagarre tessenkar di le grand virage. Parce que dinna, twalaḍ la tribune mecṭuḥet. Dinna, parce que anda akken i d-xedmen. Eh, din i tekker. Tura, ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ, meḥsub, tura, nutni, ils vont répondre par les actes-nsen. Ncallah ad d-yeḍher ṣṣeḥ ar zdat. Voilà, bien sûr, ad d-yeḍher, d ass-is ad d-yeḍher. Mais nekkini, je pense, il y a une colère, il y a une colère, tesɛa plusieurs les formes. Umbeɛd dinna, il y a des jeunes qui sont violents de nature, xeddmen akkenni. Donc, la JSK txuṣṣ la communication. Voilà, voilà, voilà. Le problème numéro un, c'est qu'il ne communique pas akken ilaq. Mis à part Mouloud, mais le président, je n'ai rien contre Chérif Mellal, au contraire, il est courageux, mais ixuṣṣ cwiya la communication. Voilà, absolument. Non, nekkni. Ruḥen di Lmerrix, atan nekkni nesɛa l'équipe, widak i s-iqqaren akka-gini, ilindi daɣen, yenna-yak, non, ass-agi kan attaquer les voyous A Mustafa, a Mustafa, nekkni le rôle-nneɣ, l'émission akini. D'ailleurs, ata walaɣ tura Ɣilas dihna, yesmekta-t-id, yekteb-it-id, yerra-yas i yiwen, i le Top Chat-ina, anda nekkni le rôle-nneɣ, ur nettqellib ara nernu lgaz i tmes. Nekkni, même ma yeḍra-d kra, ur nettqellib ara ad nettinsisti fell-as bac ad nernu, ad tamɣur taluft. Ilaq ad nkalmi. Voilà, il faut dénoncer, c'est vrai, il faut dénoncer les actes am widak-nni, et amener diɣenni à comprendre acuɣef i tewweḍ lḥal ar dinna, bac akkenni ad ikalmi le jeu, ad ikalmi, parce que d ass-is ilaq ad uɣalen ad leɛben dakini, mačči diɣen ad uɣalen dès qu'il yeqqel-d match ad ɛiwden, ad yili le coup. Donc il faut calmer, il faut essayer de comprendre, il faut ouvrir des canaux de communication avec tout le monde, hein, même avec les opposants. Ilaq la JSK, imḍebbren n la JSK, ad fetḥen des canaux de discussion, y compris avec les pages Facebook i ten-yettkritikin akk, ad fehmen d acu, acuɣef. A Muḥend Saɛid. Illa, Rebbi ini-d anda yella le comité des supporters. Est-ce qu'il y a aseggas-agi comité des supporters? Ils ont désigné yiwen, fkan-d kan isem-is, mais depuis ur d-iban walu. Mais c'est que, mais là, bon, yella Qader Lɛezri, c'est un ami, on va dire, des problèmes. On va dire, c'est Ali Asli, amek i s-qqaren? Wallah ma ẓriɣ, ur d-nettader ara ismawen dagi, c'est pas le, aynat, ak-id-qqareɣ, a Mustafa, ak-id-qqareɣ belli il y a eu, aynat amek i s-qqaren, la ligue de football. La ligue de football demande à tous les clubs ad d-créen des comités de supporters. Wa ad asen-id-fken aniwi, ad ten-issinen, balak ad asen-xedmen une formation neɣ aynat. La JSK, cfiɣ-as-id, elle a annoncé le nom d'une personne, c'est lui qui s'occupe de, aynat, de, amek i s-qqaren, d'un comité de supporters. Mais deg wass-nni ar ass-a, il n'y a eu rien. Ur d-iban ara, est-ce que iqeddec, est-ce que yerna-d wiyaḍ ar ɣur-s, est-ce que ur neẓri ara. Voilà. Ulac, ulac, walaɣ ara nekkni, même il est absent, comité de supporters. Voilà, voilà. Dans un club. C'est malheureux. Voilà, d acu, d ayen kan zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tura dihin, les conditions seront très difficiles. Tura, il y a le terrain, il y a l'arbitrage, le public, il y a l'absence, l'avant-centre, ruḥen bla l'avant-centre, je sais pas, ulac Bounoua, ulac Banouh, ulac Juma, donc ils auront un problème d'avant-centre. Oui. Ncallah ad rebḥen, ncallah ad xedmen un bon résultat. Mačči ad rebḥen, ad xedmen xerṣum un bon résultat. Absolument, d ayen i nettmenni. Ur d-iban ak-d-rnuɣ yiwen ameqqran agawa. Mais mačči d aɣmi yettɣenni, yeddekkir. Amek? Akk d lexwan. Yettdekkir. Enfin, leɣna n ddin. Yettdekkir, yettdekkir, d ṣṣeḥ, d adekkar i yettdekkir. D adekkar i yettdekkir, yetteddu akk d lexwan. Absolument, oui, oui. C'est le chef d'orchestre n lexwan. Voilà. Non, c'est ça. Meqqran Agawa yettwassen. Ma Yidir Bellali, il doit avoir le même âge am keččini. Oui, oui. Acu kan wagi le dernier album-agi-ines, Saint-Valentin. Cukkeɣ mɛawanen cwiya akked Ḥsen Merric, parce que ça, yiwen. Oui, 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 oui. Taɣect-nni Feṭṭaḥ Mduc, tina Feṭṭaḥ Mduc, ɛla ḥsab akken i t-id-sfehmen, mɛawanen mliḥ fell-as tinna. Voilà. Ala, yak Ḥsen Merric, le poète-nni. Yesɛa yiwen usefru yeqqar-as Sidi Saint-Valentin. Kan as-tesleḍ, très bien. Oui, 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 absolument. Cukkeɣ tinna i d-xedmen ana. Mais autrement, c'est un très bon chanteur, hein. Ah ouais, c'est mačči kan un très bon chanteur. Diɣen mačči si zik, d'ailleurs, iqreb-aneɣ, netta Tala Tulmut, nekkini dinna kan la région. Eh ben, xyar nnas. Donc, iqreb-aneɣ, mais il est très bien. Ah oui, même sur le plan humain, sur le plan humain, c'est quelqu'un d'exceptionnel, hein. Yeɛni, ur d-tissinen ara, ils ont intérêt ad t-issinen. Yidir, ils ont intérêt ad issinen Yidir Bellali. C'est un grand chanteur et sur le plan humain, c'est rare ad d-tafeḍ un chanteur akka am winna. Toujours souriant, toujours accueillant. Voilà. Wagi ara d-iniɣ. U ttsellimeɣ ɣef Yidir, ma yesmeḥsis-iyi-d, ttsellimeɣ fell-as sslam ameqqran, sslam yeḥman akken qqaren. Ad ttsellimeɣ fell-as. Voilà. Mais ass-agi, même dinna, ass-agi, c'est une fête dinna, di Conakry, dinna ɣur-sen. Ur s-semman le 28 septembre, le 28 septembre 2009. 28 septembre. Tebda la fête-agi en 2009. En 2009, non, non, nous allions pour la destitution de la junte militaire, umbeɛd, il y a eu des massacres, il y a eu des disparitions, sur le piste ɣur-sen. Oui, oui. Ça fait 10 ans, tura. Bac ad ttmektayen ayen-nni, oui, oui. Snin-agi-nni. Oui, oui, absolument. Eh ben. Smeḥ-iyi, ɛeṭṭleɣ fell-ak. Tanemmirt a Meṣṭafa, merci mi d-ikkaḍ, tanemmirt-ik, merci. Ḥader iman-ik. Saḥa, merci. Allah yessahel. Voilà. Ṣeddiq yettak-aɣ-id kra n les informations, yenna-d Monaco terbeḥ s 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Brest di Fransa. Donc, c'est bon de le savoir. Anwi d-yessawalen? Anwi d-yessawalen syin-a? Azul. Azul, azul, lɛeslama. Yesselmak, Belqasem si Marseille. Belqasem di Marseille, lɛeslama-k a Belqasem, ça va? Ça va, xlaṣ, Rebbi. Eh ben, lḥemdullah, voilà. Nebɣa kan ad d-nini ɣef lmatch-agi uzekka. Ehe, oui, oui, asawaḍ ɣur-k. Oui, oui. Nekkini, wellah, a Dda Muḥend, je suis optimiste azekka. Oui, inchallah. Optimiste, optimiste parce que, bon, c'est vrai que nexṣer 3-0, ça arrive, ça arrive. Absolument. Équipe 30, il y a pas de problème. Brésil, ça 7-0. Absolument. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ ajewwir-nni meqqren Belɣerbi. Belɣerbi, oui, oui. Nekkini ad d-iniɣ a Dda Muḥend, franchement, nekkini ḥemmleɣ-t ujewwir-nni. Mais peut-être il a un manque de confiance en ce moment parce que tu marques les buts, parce qu'il n'est pas dans le carré et tout. Oui. Nekkini ma yella yelɛeb azekka, ma yella yemarka un but, nekkini, franchement, hein, umneɣ belli azekka il va faire quelque chose, ma yella yelɛeb. Inchallah, inchallah. C'est vrai, ula nekkini, je l'ai toujours considéré. Qqareɣ-as, c'est un très bon joueur. Il manque lḥaǧa, txuṣṣ-it lḥaǧa, tu vois, txuṣṣ-it lḥaǧa, ilaq ad imarki. Oui, oui. Donc, inchallah, ad imarki, ad yuɣal am zik, ad yuɣal yettmarki dans les moments difficiles, anda vraiment teḥwaǧ-it la JSK. Absolument. Tura la JSK, a Dda Muḥend, tagi kan i nesɛa. Ara ɣer yella. Absolument. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef wayen akken yeḍran akken, ma tsemḥeḍ-iyi ciṭuḥ, juste deux secondes. Oui, oui. Xaṭer aṭas i yeqqaren amek akka la violence di lqeṭṭaɛ, d fell-i. Nekkini la sɛiɣ ciṭuḥ tmuɣli akka nniḍen, meḥsub-it. Voilà. Parce que nekkni nesɛa un peu plus la paranoïa-nni, lkulli complot, lkulli, tfehmeḍ? Lweswas. Lweswas. Zik ad tẓer ukan lḥaǧa, atan, c'est vrai que llan lɛibad, llan lɛibad i JSK, wigi d ayen. Mais tout, je peux te rendre plus niveau service, lḥala, leḥbas, tmurt-agi, non. Ouais. Évidemment, ciṭuḥ kan akken kan, voilà. Ncakkat. Ncakkat. Vraiment, ad ǧǧeɣ ameslay-agi, ugad les spécialistes dans le domaine. Oui, oui. Mais mačči lɛibad irkelli i iruḥen ar daxel n stade irkelli, balak ahat llan lɛibad comme ça, tellement ils sont pas bien à l'intérieur irkelli. Oui, oui. Mais de toute façon, oui, c'est condamnable. Les actions Absolument. La violence, je condamne, c'est sûr. Mais la lḥaǧa à expliquer avec le temps, Qerreb cwiya micro, ur k-nsell ara mliḥ, ha? Qerreb micro, ar umicro. Yak a Dda Muḥend, allô? Oui, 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 akka c'est bon, akka c'est bon. Nniɣ-ak, la violence-agi dans les stades, c'est un phénomène, c'est à étudier, à étudier. Lama tura yeqqar ayen akka di tṛunat akk di tmurt n Leqbayel, di Lezzayer, s umata, lkulli, C'est un impact avec tout ça. Iḍerru partout. Tura, est-ce que ticki Lezzayer, ticki yeḍru i Cclef, ticki nwala une vidéo, une ancienne vidéo, anda le président actuel de la Ligue de football, netta s yiman-is yekka-d i l'envahissement d'un terrain yiwen n lweqt. Asmi meẓẓi cwiya, hein? Donc, leḥwayeǧ-agi ḍerrunt-d partout. Acuɣef nekkni, chaque fois, c'est calculé, c'est nxeddem udin, udin, c'est net. Non, je n'arrive pas à comprendre acuɣef nekkni, chaque fois, chaque fois. Franchement, je m'attendais pas vraiment à tenir le stade. Personne n'a yerǧa ara annect-nni, en plus, c'est incroyable. Tout d'un coup, et tout, c'est désolant. Voilà, c'est désolant. Teẓriḍ amek, teẓriḍ amek, amek i teḍra? Wwin-d un but, c'est bon. Deuxième but, bdan ttɛeggiḍen, le troisième but-nni, teẓriḍ, en 3 minutes, hein. En 3 minutes, wwin-asen-id un troisième but. Umbeɛd zeɛfen, zeɛfen, llan kra ṭṭerḍqen. Ṭṭerḍqen neɣ ttrajun, tin ur ẓriɣ ara. Est-ce que ṭṭerḍqen kan neɣ ttrajun? Et on peut pas savoir, est-ce que tura ma d-yini ttrajun kan takini bac ad xedmen ayen. Mais parce que ma yella bɣan ad xedmen kra. Mais à mon avis, lɛibad kecmen kan akken kan s tellement nexṣer 3-0, ma kecmen di le mouvement-nni, ur faqen ara amek i d-ufan iman-nsen daxel stade, parce que meẓẓiyet, 18, 20 sna. Voilà, ça explique tout, tout. Tura l'essentiel, muqel kan, a Belqasem, nekkni l'essentiel, tamsalt am taki ur ilaq ara ad d-tuɣal, c'est tout. Donc on doit travailler tous, ani tamezwarut, tamezwarut, ad nkalmi le jeu, ad nkalmi timsal-akini, ur nerni ara times fell-as, les accusations s winnat. Tis snat, il faut akk kul yiwen deg umkan-is, y compris nekkni dagi s l'émission akini, ilaq, on doit attirer l'attention. Bien sûr, bien sûr, parce qu'il y a un manque de communication. Voilà. Un manque de communication flagrant. Voilà. Nekkini, je souhaite les dirigeants de la JSK ad fetḥen des canaux de communication avec tous leurs opposants. C'est pas s'ils ignorent wid i ten-yettkritikun s uxxamen. Ils vont leur créer des problèmes. C'est possible, c'est créer les problèmes. Twalam nekkni, twalam surtout la mentalité-nneɣ nekkni dagi tmurt n Leqbayel, llant kra n tudrin, ma yugi ad isemmeḥ s lmir d acu i ṭṭalaben, ad ruḥen ad ɣelqen la mairie neɣ ad ɣelqen abrid. C'est une culture ɣur-neɣ. Ma ur smeḥsiseḍ ara i yiwen. Plus à critiquer, plus à dire, acu k-iqerḥen, aql-aɣ 2019, la violence n'a pas de place. Surtout, yefra des familles. Ur d-yettbin ara mliḥ ṣṣut-ik, a Belqasem. Ad k-id-iniɣ kan. Salim Amaziɣ, Salim Amaziɣ, yettiki-d yid-neɣ dakini, yenna-d tura ce qui est fait est fait. Ils vont être jugés, widak-nni ttwaṭṭfen akkenni. Moi, maintenant, on doit penser à l'avenir. C'est pas la peine ad ntezzi ɣef taluft-akini. Tanemmirt-ik imi tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Plaisir a Belqasem. Aya. Ṣṣut-ik ur d-itteffeɣ ara mliḥ. La connexion-inek diri-tt. Umbeɛd vérifier-tt i la vidéo ara d-yeggrin mbeɛd, ad tafeḍ belli ṣṣut-ik ur d-itteffeɣ ara mliḥ, ur k-id-nsell ara mliḥ. Maɛlic, maɛlic, ur ttɛeṭṭileɣ. Mais akka azekka di lehna, gagné. Yettkupi, yettkupi ṣṣut-ik. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Belqasem. Ṣaḥit. Aya, beslama, beslama a Belqasem. Voilà, nettkemmil, ad tawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ srid dakini. Allô, allô. Allô. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Aniwa? Azul. Lɛeslama-k, aniwa i d-yessawalen? Kamal deg Bgayet. Kamal di Bgayet, lɛeslama-k a Kamal. Ça va? Amek telliḍ? Ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ah, j'ai appelé. Kan pour intervenir sur le cas qui s'est produit le mardi, hein, le mardi. Je suis un peu différent des autres, je suis un peu différent. Il y a des jeunes, c'est des jeunes. Pour moi, c'est une conséquence d'une mauvaise communication depuis une année et demie de Nqar. Oui. La direction, il communique très mal. Oui. Il y a beaucoup, comment l'opposition se commençait, bah, quand on communique pas, quand il n'y a pas de canaux de communication avec sa population, oui, un petit jour, il s'installe un dialogue de sourds et ça s'explose. Absolument. Tura, acu i ilaq? Ad neddem une leçon. Oui, faut pas dramatiser. Absolument. Une leçon. Oui, oui. La leçon, i s-ddmen am les jeunes i yenvayin akken, am les supporters, am la direction. Pourquoi on n'a pas un comité de supporters qui fonctionne? Oui. Il n'y a pas d'organisation dans les grades. Le jeune, il peut dévier facilement. Il n'y a aucun. Donc, c'est la responsabilité, une des supporters, que la direction surtout. Absolument. Deuxièmement, il ne faut jamais surdimensionner l'équipe. On a surdimensionné la JSK cette année. Oui. La JSK, cette année, ce n'est pas une équipe qui peut aller vers le champion d'Afrique, même champion algérien, même si l'effectif il est là. Absolument. Donc, on a surdimensionné. Donc, on a commencé à faire des promesses. Oui. À faire des promesses qui sont très, très, très difficiles à tenir. Absolument. Deuxièmement. Troisièmement, moi, personnellement, j'ai 57 ans, j'ai constaté que la JSK cette année a perdu son fond de jeu. Quand je regarde, oui, il n'y a que du déchet dans. Même contre Merrikh, c'est un miracle au moment où il est éliminé déjà. C'est un miracle, un miracle des miracles. La JSK cette année a perdu son style de jeu, son organisation. Une précipitation, de longues balles, c'est du gâchis. Je n'arrive pas à reconnaître la JSK. Oui. Il y a un grave problème en matière de coaching. Les blessures. On a trois à quatre blessures déjà. L'année passée, on n'a pas eu ça. Oui, oui. Belhoul, atan Bounoua, atan Juma. Dans l'Africaine, il y a... Oui. Donc, c'est un problème structurel, mačči kan conjoncturel. Oui. Donc, la question conséquente des jeunes, il faut prendre la leçon et faire son mea culpa. Absolument. Mais là, il doit se revoir, Iboud, l'entraîneur, belli ça ne marche pas. Ça, il y a un gâchis. Ce n'est pas uniquement une défaite, hein. C'est une défaite. Moi, personnellement, ça, واحد 10 ans, on n'a pas perdu 3-0. Oui, oui. Quand même. Ok. Donc, il y a un sérieux problème. Il faut le prendre au sérieux et poser les bonnes questions pour les bonnes réponses. Qu'est-ce que derrière moi, il y a une instabilité au niveau de la direction aussi. Anida-t Fergani, anida-t Douda, anida-t Dumas, il y a beaucoup de changements à la tête de la direction. Il y a beaucoup de changements à la tête. Bon, au niveau du joueur, ça, on commence à faire copier-coller de l'ancienne direction. Et les résultats sont là. Et les résultats sont là. On communique mal, le collège. C'est dire que je suis pas du tout content. Moi, parce que ce n'est pas passager. C'est, on va vivre des moments un peu difficiles. Oui. Voilà. Le président qui fait tout, il communique وحده, il recrute وحده. Non, chacun dans son coin, chacun يخدم خدمته. C'est un président, c'est un président, un porte-parole, c'est un porte-parole, un entraîneur, un porte-parole. On signe pour un entraîneur 3 ans, l'année prochaine, il est fait. Ah oui, نستعقل شوية. Oui. On a commencé un projet l'année passée, un projet excellent, avec un très bon entraîneur, avec des jeunes. Cette année, on a complètement dévié. On va aller plus vite. Parce qu'on a eu les résultats. Eh ben, une petite, pour commencer les opposants, timɣuren, parce qu'il y a une très, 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 très mauvaise communication. Il n'y a même pas un site, il n'y a même pas une page. Et donc, moi, pour moi, avant de condamner, c'est une conséquence. De mauvaise communication. Oui, oui. C'est ça. Voilà, je vais intervenir, en tous les cas, j'espère que M. Iboud, M. Mellal, ils vont, il y a une urgence d'installer un comité de supporters, oui. Pour canaliser un peu les jeunes, voilà, les jeunes, quand même. Oui. Les jeunes, on peut les critiquer, mais c'est des jeunes, hein, il faut faire avec. Oui, oui. بالعقل، بالعقل. On va les inclure au lieu de les exclure. Absolument. kullec. Am zik-nni, cfiɣ zik, JSK, cfiɣ zik-nni, tesɛa un comité de supporters, chaque daïra tesɛa un comité. Il n'y a pas eu tout ça, jamais de la. Tura, c'est la débandade, il y a pas. Ok, mais là, bɣiɣ ad d-iniɣ, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Parce que c'est une grande équipe, voilà, qerḥeɣ ulawen, mais ilaq ad nehder s yiman-nneɣ belli il y a des choses qui ne vont pas, il faut les corriger. Absolument. D awal lɛali. D awal lɛali. Ok, mais Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Kamal. Merci, au plaisir. Slama. Donc, d Kamal di Bgayet i d-issawlen, i d-iwwin awal, yenna-d son point de vue. Ssawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-awin ula d kunwi, mazal ad nkemmel ciṭuḥ, ad nkemmel, ad d-nawi ɣef d acu i d-iḍerrun sya u sya, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tettwalim di ttṣawra akini di Conakry, i ɣ-d-wwḍent sɣur le site, la page officielle n la JSK. Donc, voilà, tna ttheggan iman-nsen dinna, heggan iman-nsen tura azekka, azekka ad leɛben ɣef 5 n tmeddit ɣur-neɣ, d 4 n tmeddit ɣur-sen dinna, d 6 n tmeddit ma tellam di l'Europe, di Fransa, d wanda nniḍen, voilà, d akken i wwḍen l'aéroport, imi ten-yesteqbel dinna imḍebber n l'ambassade, soit l'ambassadeur neɣ ur d-iban ara exactement. Voilà, akka tettwalim d akini ttṣawar, imi qelɛen, imi ruḥen ar dinna. D akini di lterrain-nni anda ara leɛben azekka, akka tettwalim de simples barrières de sécurité kan akka, d lgeryaj kan akka amecṭuḥ, yesɛa lsṭ dinna, neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata. Akka tettwalim ileɛɛaben leɛben dans une bonne ambiance, en rigolant, akken qqaren, voilà. Ssawal ɣur-wen, ma tebɣam, acu newweḍ-d imahat ar taggara nneɣ, ma obligé ad neḥbes ula d nekkni, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, ad nɛeddi imahat ɣer yiwet taɣect neɣ snat, ad d-nawi yiwet taɣect dɣa n Rabeḥ Xaṭi, ad d-nawi taɣect-nni n Rabeḥ Xaṭi neɣ n At Ɛisi. Ad s-id-nsel i taɣect. Azul, azul, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Azul. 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 Ulac silence. Bon, tanemmirt. Nettkemmil tura ad nɛeddi. Allô. Ça va? Allô, allô, oui, azul. Ça va cwiya, Dda Mu? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? D Maǧid Lfarid, Dieu merci. Ala, ɛeslama-k a Maǧid, ça va? Ah, ça va cwiya. Ça va, aql-aɣ cwiya, cwiya. I kečči, ça va? Ah, ça va, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah, ihi, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ah, imuren iɛeddan, lliɣ di lestad, din i lliɣ. Ah oui, ah oui. Ah, din i lliɣ, ma akken kra n uxeṣṣar-nni dinna. Anda telliḍ dinna? Anwa amkan? Ah, lliɣ wwin-at, les tribunes. Oui, oui. La, mačči anda la lberbiya, xaṭi, kuni xaṭi, lmacakil. D'accord, maɛlic. Ur k-nniɣ ara dénoncer-d iman-ik. Ah, ur dénoncer, la, ma sliɣ. D axeṣṣar. Nemlal d axeṣṣar, a Maǧid. Ah, ouais, obligé. Ansa d-tessawaleḍ a Maǧid? Si Lpari. Teqqleḍ déjà ar Paris, ha? Ah, ouais, obligé. Ah, ouais, ma twaliḍ akken, ad tmenwem ara d-uɣaleḍ. Amer tella ṭṭeyyaṛa dinna ad trewleḍ, amer tella tmesrifegt ad trewleḍ. Ah, lendemain kecmen ar lestad, lendemain kecmen ad walaɣ lmatch. Oui, ah oui. Mbeɛd ad d-tuɣaleḍ akken. C'est malheureux. Ah, nebɛed, nebɛed, nebɛed mliḥ akk. Mazal. Ah oui. Après, twalaḍ l'équipe ur tetturni ara, mačči d taruẓa terẓeḍ neɣ d rregmat neɣ acu. Mais la prochaine fois keččem ara lestad, i yellan, ah. C'est tout, bien sûr, ma ur k-yeɛǧib ara lḥal. Après, nekkni ẓriɣ amek, voilà. Nettṛebba ara. C'est malheureux. Après, tout JSK i ixesren, mačči d lɛibad. Bien sûr. Mais oui, les conséquences, tura ad d-yeɣlin ɣef la JSK. C'est vrai, après, voilà. C'est beaucoup, hein. Même uran ara ddehn-nsen kra n yemdanen, zeɛma iḥemmel la JSK, ad yexdem les gestes akka am widak-nni, umbeɛd ma iḥemmel-itt dɣa. Tura, Ah, mačči, wigi ixedmen les gestes-nni, ḥemmlen la JSK. Voilà. Hadi hiya. Mačči d iḥemmlen JSK i ixedmen akkenni, non. Kečč ur k-iɣaḍ ara lḥal mi texṣer, parce que ilaq ad testeɛref belli d irgan, d tifanas ya Rebbi, ha? Oui. Ass-n ur turni ara JSK, ur turni ara, mais ur telli ara di nnhar-is, ha? Absolument. Vraiment, après la solution, mačči d taruẓi. Absolument. Pas de, mačči d ayen ara d-yawin lxir, voilà. Acu ara xedmeḍ a Dda Mula? Voilà. Essentiel, voilà. Oui. I uzekka, amek? Essentiel, azekka. Ruḥna ar Saynat, inchallah, j'espère ad d-rebḥen dinna. Voilà. J'espère ad ttun akk ayen iɛeddan, après, bɣan ad xedmen kan ɣef lmatch-nni. Voilà, inchallah ad d-rebḥen azekka. Kullec ad yuɣal ar ubrid-is. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, kullec ad yuɣal ar ubrid-is. Voilà, qqaren-ak ddaw ubrid, nnig ubrid, ẓriɣ. Absolument. Ah oui, JSK mačči ḥarmi d ssmana-agi texṣer akked, l'année passée, l'équipe faible ad d-tas ad ɣ-tewwet Tizi Uzzu, normal. Oui. Neɣ xaṭi? Ilindi twalam la coupe d'Algérie, t'éliminer sɣur yiwet l'équipe d tamecṭuḥt. Voilà, football ur tfehmeḍ ara. Ur tfehmeḍ ara. Oui. L'équipe tetturni bien, l'équipe tameẓyant ad tt-tewwet. Absolument, ça arrive, des accidents de parcours, akkagi. Nekkni mi nwet Paradou dinna 3-0, nif Paradou, nif ara, voilà. Absolument. Oui. Ça arrive. Acu ara xedmeḍ a Dda Muḥ, d Rebbi. Allah, tanemmirt-ik a Majid. Alḥemdulillah, mi telliḍ bxir a Dda Muḥ. Ṣaḥ, rḥem waldik, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt. Ṣaḥ, a Dda Muḥ, acḥal ur d-ssawleɣ ara? Maɛlic, melmi tweɛɛaḍ, mreḥba yes-k. La, chaque fois wala txedmeḍ-d, sya, ur k-id-ttaṭṭafeɣ ara, tesma ccɣel, ttawalen akk à droite à gauche. Oui, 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 absolument. Ewa, bac, c'est difficile. Nesɛa une seule ligne, donc c'est difficile. Ah, l'essentiel, ça va. Maɛlic, melmi tweɛɛaḍ, ik-id yid-neɣ. Mreḥba yes-k. Akka, a Dda Muḥ, alḥemdulillah, mi telliḍ bxir, ad k-iṭṭef Rebbi afus. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥ, a Dda Muḥ, bon courage. Ṣaḥ, beslama. Beslama. Donc, akkagi. Donc, akkagi, d Majid ad d-isawlen di Lpari. Tura, d acu ara d-nini? Ad nuɣal ad nfak imahat s taɣect n Yidir Bellali, dɣa imi d-newwi ɣef Yidir Bellali iḍelli, ass-agi newwi-d awal daɣen fell-as. Balak nezmer ad d-nawi yiwet n taɣect nniḍen n Yidir Bellali, ẓriɣ ma tella dakini, Feṭṭaḥ Mduc, bɣiɣ ad s-id-teslem, voilà. Taɣect n Yidir Bellali, Feṭṭaḥ Mduc, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Une très belle chanson. Une très belle chanson. Surfet-iyi, ad wen-id, tamezwarut ad d-twalim Yidir Bellali. Anwa d Yidir Bellali? Voilà. Voilà. Ad d-nsel i taɣect-ines imi yeqqar Feṭṭaḥ Mduc. Tanemmirt-ik a Yidir. Tenna-yi Feṭṭaḥ Mduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yekk uqerru-s. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yekk uqerru-s. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt hat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus. Yettru yecreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Yettru yecreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad yekkes lxiq umeḥrus. Ad s-iniɣ tanemmirt i Yidir Bellali, aḥbib-nneɣ Yidir Bellali, tamezwarut i yi-isemḥen ad sɛeddiɣ tuɣac-is, xaṭer cawreɣ-t, ḥadret ad as-tinim ur d-ttawiɣ ara kan tuɣac kan akka mebla ma ur cawreɣ ara, am netta am Rabeḥ Xeṭṭi, cawreɣ-ten, bac ad d-sɛeddiɣ tuɣac-nsen. Ula d kunwi inaẓuren yellan ma bɣan ad d-nesɛeddi tuɣac-nsen, ad d-nemlil yid-sen, ad d-fken l'album-nsen, anda ad t-id-nesɛeddi u ad d-nehder fell-asen. Tanemmirt i Yidir, tanemmirt i Rabaḥ, Rabaḥ Xaṭi, neɣ At Ɛisi, akken ssawalen, ɣef tuɣac-akini ḥlawen i ɣ-id-uqmen. S tiki s ara nfak tadwilt-nneɣ n wass-akini, newwi-d ɣef la JSK amek i tettprépari, un bon accueil, et cetera. Yeḍra-d waqila un incident dinna i l'entraînement, i les entraînements, d acu dexlen-d kra n yimḍebbren, gar-asen waqila ula d l'ambassadeur n Lezzayer, idexel-d ɣef wayakini. Donc, tamsalt tefra. Azekka ad leɛben tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, ad leɛben ɣef 5 tmeddit. Mazal ur neẓri ara d acu la chaîne ara d-yawin, ara d-iɛeddi le direct, neɣ ad d-iɛeddi le match-akini. Ad neṣber si ar azekka, ad d-ibin mebla ccek, ad d-ibin anda ara yili le match-akini, anda ara d-iɛeddi. Llan kra qqaren, imahat le site officiel n Horoya de Conakry ad d-tesɛeddi le match-akini, xaṭer, amek i s-qqaren, l'équipe-akini i udwar ad telɛeb la JSK azekka, c'est une grande équipe. Sɛan ttawilat la communication-nsen, waqila imḍebber amezwaru n l'équipe-akini yesɛa une chaîne de télévision ines akk-ya, bla ccek ad d-tesɛeddi le match imahat, ma ad nerjut si ar azekka ad nwali ma yella yeffeɣ-d kra, rzut ar toutizi.com, anda dinna ad wen-d-nini ma yella kra di le domaine-akini, anda tzemrem ad twalim le match, neɣ ad nexdem srid akka s lɛejlan dakini di YouTube, azekka lweqt le match, ma yella yeffeɣ-aɣ-id anda ara yili, anda ara tili temlilit, dɣa anda ara d-tili télévisée temlilit, ad nexdem srid spécialement bac ad wen-id-nini anda ad tzemrem ad twalim le match. Nettmenni-as i la JSK ad terbeḥ, nettmenni-as tilufa-ines ad qeɛdent ar zdat, ad qeɛden les supporters akken ad nuɣal, c'est vrai, ma d la fin décembre, le dernier match du championnat aller, d wamek ara nwali la JSK dakini, ma yekteb Rebbi, ma yeḥya Rebbi. Wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ass-akini ad neɛjel imahat s unat, ur ẓriɣ wi d-issawalen syakini, ur ẓriɣ ma t-id-ṭṭfeɣ en dernier, ad t-id-nsel quand même, xas akka netteddu ad neɣleq timacinin, ad d-nsel wi d-issawalen. Azul, azul, lɛeslama, ttedduɣ ad ɣelqeɣ timacinin, donc ur ttɛeṭṭil ara. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, aniwa, aniwa? Ad yiwen uqcic seg Waḍiyen. Anwa? Yiwen uqcic seg Waḍiyen. Anwa aqcic-agi ur tesɛiḍ ara même pas le prénom-inek? Non, un peu de respect. Anwa? Anwa akka yiwen uqcic deg Waḍiyen? Amek akka yiwen uqcic deg Waḍiyen? Isem-ik? Muḥ, Muḥ seg Waḍiyen. Muḥ, d'accord, ur k-in-sliɣ ara mliḥ a Muḥ. Ah, ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah. Ula d kečč ak neqqar Dda Muḥ. Ah, Dda Muḥ. Eh ben, oui, d acu ara Bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ. Oui, oui. Keččini twalaḍ les joueurs-nni, twalaḍ les joueurs-nni à peu près kan, ma yella ur s-iṣubb le moral, ma k-yeḍra akka di le stade. Non, non, xaṭi, xaṭi. Le moral-nsen normal. Le moral-nsen très bien. Alḥemdulillah, sidi. Voilà. Normalement, c'est bien, hein. Normalement, ils ont repris les entraînements. Normalement, tout se passe bien. Alḥemdulillah, sidi, inchallah, ad tqualifier kan. Inchallah, ad tqualifier, u xlaṣ, hadi hiya. Ad isbah les supporters, inchallah. Inchallah, wa d-yehdu Rebbi, wa d-iṭṭayfa. Akka, ihi, a Dda Muḥ, ad k-neǧǧ hna. Tanemmirt-ik a Muḥ, tanemmirt. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, beslama. Beslama. Voilà, d Muḥ deg Waḍiyen i ɣ-id-isawlen, ad nfak yes, c'est normal, mi ara yili lmatch xesren 3-0, donc ad ruḥen handicapés cwiya s le résultat-nni, mais normalement ad tettun i axir, ad ttun lmatch iɛeddan, ad ruḥen ad leɛben lleɛb-nsen u xlaṣ, ur sen-id-tuqiɛ ara ayen d-ixesren, ayen d-yellan akkit, Nettmenni, c'est vrai, nenna-d zgelli yiwen wawal, yiwen yewwi-d awal, yenna-yak ilaq ad yili un psychologue ara yettabaɛen l'équipe, bac ticki i d-teḍra akkagi taluft akka am takini, ad yuxem, meḥsub ad ten-yetbeɛ le psychologue pour éviter l'équipe ad se démobiliser. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, s wayakini ad nfak tadwilt n wass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, imi ara ken-id-mlileɣ, imi ad yili terbeḥ la JSK, tekkalifyi, u nniɣ-awen bac ad nẓer ma yella lmatch télévisé neɣ xaṭi, arma d azekka ara d-ibin, ma iban-d kra, ad wen-d-xedmeɣ une vidéo, wa wen-t-id-iniɣ akka srid, ad wen-d-iniɣ anda i tzemrem ad twalim lmatch. Qqimet d la chaîne Kabylie News Télévision, tzemrem ad tkecmem ɣur-s, ad tafem aṭas n vidéos, aṭas n vidéos i nesɛedda zik, i d-nrennu tura. Tzemrem ad tkecmem, ad twalim la chaîne akini, ad tt-id-découvrim, anda tzemrem ad d-tikim, ma tesɛam kra n tektiwin neɣ ad d-taṣlem yid-neɣ, ad ken-id-nṣewwer, ad ken-id-nesɛeddi, ad ẓren yimdanen tiktiwin-nwen, wa tent-partajin. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ihi azekka, même heure, ɣef 9 d asawen, anda tzemrem ad d-tikim s ttawil n Viber 07 72 13 80 88. Ma tura tzemrem ad terzum, ur ẓriɣ ara yekcem-d aneggaru, maɛlic ad t-id-awiɣ, ur ẓriɣ ara anwa Ḥsen i ɣ-id-yessawalen, ad s-id-nsel. Allô, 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 allô. Rajit kan, ṣber, ṣber kan dqiqa, ṣber dqiqa. Nruḥ ad neɣleq timacinin, tkecmeḍ. Azul, aniwa? Azul. Tfermiḍ lluzin? Ah, amek? Dayen tfermiḍ lluzin a Dda Muḥ, neɣ mazal? Wala ruḥeɣ ad tt-ɣelqeɣ. Wala mazal ruḥeɣ ad tekkiɣ, ad s-iniɣ arrêtez la diffusion. Alors walaɣ-n Ḥsen, nniɣ-as anwa Ḥsen akini, ilaq ad nẓer anwa Ḥsen, ad d-yawi awal-is, ad nfak yis-k. Voilà. D'accord, a Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Am tukan tt-yeḥqer, nniɣ-as arwa, ya monsieur-agi, nniɣ-as lɛad ad tsiwel. Eh ben, ɛeslama-k. Ansa d-tessawaleḍ a Ḥsen? Ah, ttsawiɣ dagi, di Texas. Ah, d Ḥsen, d Ḥsen-nni. Ala, ɛemmi. Ala, ɛeslama-k a Ḥsen. Ad k-gezmeɣ, ad k-gezmeɣ. Attention. Azul a Dda Muḥ, amek i tettilim akk dinna, ça va? Ça va, lḥemdullah, amek? Tkalmiḍ neɣ xaṭi? Tkalmiḍ. Tkalmiḍ, tkalmiḍ. Ur tzeɛfeḍ ara. Xaṭi, ur zeɛfeɣ ara. Maɛlic, maɛlic. D lɛali ssmaḥ, d lɛali ssmaḥ gar-aneɣ, voilà. Aya, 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 jamais. Awa, Rebbi da, mačči nekk i k-d-isawin a Baba Ɛebd, neɣ mačči d win i k-d-isawin i zɛaf, neɣ acu, xaṭi, Ah, d'accord, ihi mačči nekk nwiɣ d Ḥsen nniḍen. D'accord, ihi, d'accord, ihi, xlaṣ. Ihi, xlaṣ, ur k-ttsemmiḥeɣ, ur yi-ttsemmiḥ. Aya, kemmel, kemmel awal-ik. Nɛaf kan, ad nehḍer cṭaḥ ɣef propos le dernier match-nni kan, yeɛni. Oui, oui. Ayen yeḍran, les émeutes-nni merra ixedmen dinna, ça veut dire, ça se fait pas, ɛla kulli ḥal. Oui, oui. Ça se fait pas. Mais nekkini, yeɛni, ayen akka i k-d-nniɣ akka tura, c'est mon point de vue, yeɛni, hein. Tura, ma yella, bon, à partir de l'année passée-nni, llan kecment des familles, des familles, d tiyawin, d irgazen en famille, c'est vraiment bien, c'est vraiment très bien, yelha ccɣel-agi-nni. Nekkini lɛeqliya-w, yeɛni, imi, voilà, wid kksen-asen la barrière, les familles-nni, tilawin-nni, ma kksen-asen la barrière-nni bac ad walin ar stade bien comme il faut. Oui. Ça veut dire, wid-a, arrac-nni merra, les supporters-nni, et pourtant c'est des anciens, llan kid iruḥen zman dinna, waḥed une quinzaine d'années, 20 ans d'années, tabaɛen la JSK, toujours avec le barrière. Oui, oui. Ça veut dire, pour moi, c'est pas juste, ɛla kulli ḥal. Ça veut dire, yella yiwen yettruḥu quotidiennement, yesɛa le barrière, yettwali bien ar stade, mais yella yiwen ikcem, Depuis l'année passée kan, 2018, i commencé keččmeɣ ɣer stade, ça veut dire kksen-as la barrière. Ça veut dire, il y a une sorte de différence dagini. Emilia, mais, semḥ-iyi kan, Aḥsen, Aḥsen. Anɛam. Aḥsen. Gar la tribune d'honneur anda ttruḥunt twaculin. Tiwaculin, c'est des femmes, c'est des femmes, c'est des enfants, c'est des enfants. Ils ne sont pas dangereux pour le stade, pour le terrain. Tfehmeḍ amek? C'est des gens calmes, c'est des gens tturebban, ttruḥun, d tulawin, ad qqiment d yergazen-nsen, llan wid i d-ittawin yessi-tsen, ad qqiment, neɣ arraw-nsen imecṭaḥ, ad qqimen yid-sen. Ils sont pas dangereux pour le terrain. Tandis que les gradins anda nniḍen, dinna, il y a un danger. À tout moment, yezmer ad, ur tturebban ara, ur d-neqqar ara les supporters akkit. Llan kra ur tturebban ara. Mačči d akka, d ṣṣeḥ, c'est vrai. À tout moment, ad k-id-kecmen ar le terrain. Ad agressin un joueur. À tout moment, c'est vrai, d ṣṣeḥ, avec, twalaḍ, avec normalement, l'État, il va faire, ad txedem, dinna tura ma ak-d-ikcem yiwen sur le terrain, ça veut dire, mačči la direction qui va s'occuper de ça et tout. Et il y a la police, il y a la gendarmerie. Eh, mais bien sûr. Mais bien sûr, tura wid i d-ikecmen, wid i d-ikecmen, wid i d-yerẓan la barrière-nni, ils sont identifiés. Mebla ccek, ad ten-tebɛen i ccṛeɛ, ils vont payer. Tenwiḍ ur ttxelliṣen ara? Ad xellṣen, kkes aɣbel lard, ad xellṣen. Ils vont payer, ils vont la payer cher. Ihi, puisque ad xellṣen les joueurs, les supporters i d-ikecmen, xedmen akk lecɣal-nni, rẓan la barrière-nni et tout. Ça veut dire, acuɣer ihi ad tili la sanction i la JSK? Normalement, ad tili la sanction i la JSK, puisque la sanction, ṭṭfen-d les sanctions akken i le huis clos, c'est des sanctions bêtes. Nekkini, je les trouve bêtes. Akka? Mais wid i tent-ifekkren, amek i tent-fekkren? Nnan-as bac les supporters ur xeddmen ara aya. Tura, ticki atan JSK, les supporters de la JSK, ils vont être privés, ama ifuk pratiquement les matchs, l'aller, d wamek ara d-tuɣal la JSK, le dernier match. Qu'est-ce que ça veut dire? Azekka, widak-nni i ixeddmen ccwal-akini, eh ben voilà, ils sont perdants, ula d nutni. Xeṣren, nekkni xeṣren di l'affaire. Ih, même nutni. Parce que tura widak-nni, ma yella ruḥen-d avec une intention ad xedmen ayennat-nni, ad sxeṣren, ad sfesden. Wala ur tezmireḍ ara tura deg ubrid, leḥḥu deg ubrid, tezmer ad d-truḥ une bande, tezmer ad texdem ayen s-iɛeǧben, mais mbeɛd il y aura une enquête, ad ten-id-ṭṭfen, et cetera, et cetera. Il n'y a pas un endroit sur terre qui est sécurisé totalement. Ticki yiwen yebɣa ad iḍur bnadem, ad iḍur lɣir-is, ad s-id-yekk deffir, ad t-id-yewwet. C'est comme ça. Donc, c'est pour ar zdat, ad afen belli xeṣren tamezwarut wid ttwaṭṭfen, ad tt-xellṣen ɣlayet, parce que j'imagine la JSK tura ad texdem le manque à gagner à cause de ça, à cause des suspensions akini, ad d-yeffeɣ waḥed n 4 milyar neɣ acḥal, et ben, ad teṭleb la justice, ad s-tini wid ixedmen ayennat-agi ilaq ad xellṣen d nutni. Les 4 milliards-agi ilaq ad ten-id-fken, c'est un manque à gagner. Voilà. Umbeɛd ad agaden, umbeɛd wiyaḍ ad rren aḍar. Le match, il a payé 500 dinars, neɣ acu, ad ixelleṣ, non, xaṭi. Eh ben oui. Win ixedmen kan lḥaǧa, ad tt-ixellṣen. Non, tura JSK, nettat, c'est normal, demandin-as ad txelleṣ au nom des supporters-ines, ad txelleṣ 20 millions d'une amende. Mais nettat tezmer ad truḥ ɣer la justice, ad tdemandi, amek i s-qqaren, wid i ixedmen ccwal-agi, i ixedmen, i d-yettwaṭṭfen, ad s-tini d nutni ssebba, nekki j'ai un manque à gagner tura, les matchs i d-itteddun, de 900 millions. Et pratiquement le match 900 neɣ 700 millions i tt-id-yettṣaḥen neɣ acḥal, ad s-tini telle somme, je la perds à cause de. Ilaq ad ten-id-xellṣen. Ils seront obligés de les payer. Ass-a neɣ azekka, ma d-iḥkem ccṛeɛ, la ad ten-xellṣen. Bien sûr. Et voilà. Umbeɛd, imi ara slen yimdanen belli Bien, voilà. Mais d acu i d l'état de droit? D acu i Yiwen, la JSK, la JSK, la rien fait, les joueurs kecmen-d, il y a la ballon, la ballon, la ballon, c'est pas une science exacte. Ça, Voilà. Ça, c'est ça le football. Wakini, bac ad d-nini, l'état de droit, d waki d l'état de droit. Yexdem yiwen ccwal, yettwaṭṭef, ad ixelleṣ. Voilà. Ay rnu, le meilleur état de droit, teẓriḍ anda yella le meilleur état de droit? D anda mačči ttawin ar leḥbas, kkaten ar lǧib. Akka, aql-ak i Marikan, aql-ak i Marikan. Aql-ak i Marikan. Eh oui, ad k-zelḍen, ad k-zelḍen, ad k-rren à zéro. Ay, ana tettwalaseḍ. Ad tɛeddeḍ yeḥbes, yerra-ak iṣurdiyen. Wet ar lǧib. Smaḥ, nekkni surtout, nekkni dagi i tmurt-nneɣ, i tmurt n Lezzayer, yiwen ma tebɣiḍ ad yeqqim tranquille, wet-it ar lǧib. C'est tout. Ur hedder ara akk yid-s, wet ar lǧib, la ad txellṣeḍ, txedmeḍ-iyi aya, la ad txellṣeḍ. Umbeɛd ad yuɣal tranquille. C'est ça l'état de droit. Kečč ad tawiḍ yiwen ar lḥebs, ad s-takeḍ ad yessett aksum d ddunit, imahat ddunit-is kamel ad yekkat lubya blac, akken qqaren s taɛrabt berra. Deg win ad as-tasuriḍ un dessert, ad ternuḍ un café au lait ṣṣbeḥ. Mais ma tewteḍ ar lǧib, ad s-tiniḍ ruḥ, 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 ffeɣ, mais wala ad txellṣeḍ. Ma yesɛa takeṛṛust, ad s-tessiziḍ. Ma yesɛa axxam, ad s-tessiziḍ. Anef ad ikreh iman-is. Kulci ad as-tawiḍ, kulci ad as-tawiḍ. Eh oui, c'est comme ça. Ilaq akken ya, voilà. Eh oui. Normalement, lqanun akken ya, ma kan d-teqqar tura, ar lǧib. Axaṭer ma yella ad tawiḍ ar lḥebs, après, ad txelliṣeḍ fell-as. Wayen akken yexdem, ad yuɣal c'est la même chose neɣ pire. Eh, ad yuɣal ad yernu kter. Eh. Qqar, akka d-teqqareḍ, wet-it ar lǧib. Wet-it ar lǧib, ad ixemmem mliḥ. Chaque ccher awi-d tant, sinon ad dublin. Voilà. Ccher-agi tant, sinon ccher ad dublin. Ah oui, c'est comme ça. D ayen yettselliken. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ḥsen. Ṣaḥit a Dda Muḥ, tanemmirt. Aya, au plaisir. Bonne soirée. Ala xir, merci. Tanemmirt, merci. Akka, ad nfaki tadwilt-nneɣ, newweḍ-d ar taggara-ines, win iɣǧa-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Anwa diɣen i d-issawalen, anwa i d-issawalen? Aya ad t-id-nernu, aya, maɛlic ad t-id-nawi. Azul, lɛeslama. Wa tekfuḍ ara ma tekfiḍ yis-i kini. Mazal ur tfuk ara, ata ḥebseɣ-tt, mazal la dernière minute. Ceɛban nniḍen. Ceɛban nniḍen, lɛeslama-k a Ceɛban, ça va? Azul fell-awen, azul akk uqcic-agi i d-iɛeddan akka, wid i d-iɛeddan akka. Azul, lɛeslama. Tanemmirt-nwen, anaka akk l'idée-agi i d-tefkiḍ akk, très, très bien fiha. Ah bah, ṣaḥa, merci, merci. Nekkni aql-aɣ di Arizona. Voilà. Fama, parce que kan iɛeddan, send ara intervenir-d akken, ma kikna akken, toujours nettɛawad-as-d i wawal, wala kan tenḍam temɣarin, kan tenḍ deg wawal. Eh, oui. Tura, respect temɣarin. Xaṭer nɣib-it tura. Oui, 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 oui. Akka, nenna-d, si Rebbi, la bête noire, c'est pas question de bête noire kan akkagi. Mačči ma d les sentiments, ad iniɣ JSK terbeḥ 1-0. Aqcic n Busenɛet, ad yeqqar akken bête noire, si Rebbi tewwet-aneɣ ssebba. Ah, voilà. Hatan. Si Rebbi tewwet-aneɣ, i Tizi Uzzu plus der point, swaten imfergan, imenna-d irkelli. Oui, oui. Si Rebbi-agi, parce que nezmer ad nini bête noire, nerbeḥ largement, nerbeḥ akked MCO, akked, twad, à chaque fois, ça l'espoir. Oui, oui. Mais si Rebbi tura, anwa iḥebsen, ma tkemmel s lɛeqliya-agi-nneɣ. Zma ad truḥ si, ad naf d MCA, aseggas iɛeddan newwet-itt s 5, d stade quand même. Eh, absolument. Ilindi. Aseggas-agi, acu yeḍru? Neẓra. Oui. Eh, zemren ad aɣ-rebḥen, ça veut dire, neɣ les sentiments-agi, ad tfavoriziḍ, l'équipe unique, d ṣṣeḥ, mais soyez raisonnable, soyez raisonnable, ad nexṣer. Oui, oui. Annect-agi akk ad d-ttawin, parce qu'il y a ad d-ttawin uqerray-nsen, ad nruḥ, ad tt-newwet, ad nexdem, ayen, ad nklasi. Ah, mačči akkagi. Oui. Voilà, c'est ça. Après, nekk i yeḍran akkagi, wigad-agi, ça veut dire wigad-agi d-iẓedmen ar stade, llan wiyaḍ tebɛen-ten-id. Tagi, c'est sûr. Absolument. Wa yeẓdem-d ar stade, wa yetbeɛ-it-id, balak ẓedmen-d kan tura akkagi, puisque llan wid i d-yettwadeggren, ugaden, kemmlen-d ar daxel. Llan wid ttugadin i yugaden. Ban wigad i d-yettpusin si deffir-nni s yimbwas neɣ Voilà. Ugaden, kkaten am ansi ara rewlen, c'est tout. Voilà, uɣas ẓedmen-d kullec ar stade. Voilà. Tura, nihni, normalement, les dirigeants, les comités de supporters fidèles n la JSK dinna, ssnen akk udmawen, ssnen akk ayen. Bien sûr. Voilà, mačči d nekkni, xaṭer nekkni, voilà, nesupporti kan JSK akka. Absolument. Voilà. Après, le match-agi iɛedda, d ayen yelli. Tura, nekkni, on va faire attention, ṣṣeḥ, les supporters, akken, parce que arrac-agi d-kecmen, am akken d nekkni, même nekkni nekcem. Vraiment. Nous sommes tous, nettekka yakk. Oui, oui. Donc, supporters. On va faire attention, on va faire attention la prochaine fois. Même les joueurs-nneɣ, daɣen, même Muḥ, ilaq ad xedmen attention la prochaine fois. Absolument. Oui, oui. Vraiment. Wagi, même Muḥ. Normalement, Velud akked terbaɛt-is, imi walan teǧhed mliḥ CRB, ilaq ad wten ad préservin, ad xeṣren s ciṭuḥ kan i axir, u ad xeṣren s waṭas. Voilà. Ɛemmi Muḥ, amen-iyi, amen-iyi, wawal. Wallah, ma f CRB i fort, nekkni. Oui, oui. Neɛya, yuker ad d-nini, ulac akk match i icuban ar wagi. Oui, oui, oui. Bzaf. Ulac, akken d-nuqec nsan ɛeddan xemmen kan yiwet l'action-nni, juste, l'action-nni. Oui. CRB, twayeḍ les buts i markan, ur ẓriɣ amek akkenni. En plus, la défense, neɣ le milieu, acḥal n les balles perdus, hna tettwayeḍ, sɛedda ɛawed-as di lmatch. Oui, oui. Absolument. Wallah, qqimeɣ, zéro neɛya, qqimeɣ tettɛeggi iman-iw dagi, twayeḍ amek i ttperdin les matchs, ad ttperdin les balles, c'est incroyable. Ça veut dire, les joueurs-agi yeqqar ḥesben iman-nsen c'est des stars neɣ ḥaǧa, l'entraîneur-nwen yenna-t-id, le président yenna-t-id, c'est des amateurs, d ijdiden, d arrac, ayen ilaq ad teḥfiḍem, mazal teḥfiḍem, ça veut dire tout le monde, il faut faire attention. Enfin, mačči d, rien à voir akk Mellal, Ɛibud, irkel wigad-agi akk, rien à voir akk di l'affaire-agi. Oui, oui. Fahmeḍ, nnan xedmen akk lwaǧeb-nsen, kecmen-d les familles, kullec, voilà, xedmen kullec, aseggas iɛeddan classa premier, les meilleurs supporters. Oui. Aseggas-agi, ɛand le début kan, neḥreq iman-nneɣ déjà. Après, nekk yeḍran akka, ak qqaren stade iɣiy-d neɣ grillage, ayen, iɣiy-d akk, yenna di Lsand Zwi zeḍmen, di Sɛida zeḍmen, di Belɛebbas zeḍmen, di Sṭif zeḍmen, aseggas iɛeddan aɣ-d-wwiten ar di Sṭif. Ya, nehder ayen. Absolument. Pas yakk tigad-agi, aṭas i yeḍran, voilà. Absolument. Il faut voir après d Mellal ayenni, balak aṭas ur neɛǧib ara Ɛibud, neɣ ayen, parce qu'il y a beaucoup de choses. Yeqqar ɛemmi Muḥ nebɣa ara, kra s respecter, akken i d-tenniḍ, akken yeqqar ad nehder akken, akken. Oui, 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 oui. Fahmeḍ, mačči, voilà, voilà. Les joueurs, tura s-nnin ilaq ad respecter cwiṭ, ḥadren iman-nsen la prochaine fois, les supporters normalement d ayen kan. Après les amendes-agi ad tewteḍ i ɛbad ar lǧib, ilaq ad tewteḍ ar lǧib, vraiment, s 40 milliards-agi, vraiment, ad gerrzen bien, bien. Ah oui, oui, oui. Mačči di lfayda kan i la JSK, même di lfayda i imawlan-nsen. Absolument. Fahmeḍ, parce que balak, axaṭer arrac-agi llan kra n werba, kun ad nesteqsi baba-tsen, imawlan-nsen, akken qqin ad nsufri, kun ad ncekkan ar lḥess-aya. Bon, tanemmirt, akka. Tanemmirt-ik. Aya, au plaisir. Aya. Akka ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, dayen tura, on arrête, ur zmireɣ ad kemmleɣ kter n wayakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.